Udeb nyoe dengki keu gob han bahagia, mak beuh SOS, senang orang susah, susah orang senang. Até nama ka tutah gob, ka teunang, até nama ka teunang, ka tutah nyoe. Pajan gadôh mak tutah gob, uroe nyoe teunang boh pula, sakét nyoe. Teuingat beutôi deh, sakét nyoe. Pajan cit teunang, hana peureulée tanyoe dengki keu nikmat gob, dengki keu atra gob, tanyoe geusibok ngon atra Allah bri keu tanyoe, bék sibok ngon atra gob. Manusia ini sering mengkerdilkan nikmat di tangannya karena sering melihat nikmat-nikmat di tangan manusia lain. Tanyoe kayém tapeucék nikmat bak droe, tanggap hana bak droe, gara-gara lalée ngon nikmat gob. Semoga kali ni apa ya? Hai mak, mak, na sidroe ureueng buka cerita bacut-bacut toh nama lanjut. Sidroe ureueng geujak bak Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, pengarang kitab Hikam. Geujak bak gobnyan. Syekh, nyoe. Di lôn Syekh kan, lam udeb lôn hana karunia teuka. Peue keu lagée nyan mak hana karunia ka? Syekh. Lôn lam udeb lôn hana karunia lagée. Lôn hana rezeki lagée, lôn hana lagée, hana mana lagée udeb. Geutanyong lé Syekh nyan. Hai. Mado peue peureulée? Inoe lôn jok péng keudroe 100 juta jih contoh. Lôn jok péng 100 juta keudroe, kucungké keu mata awak nyoe. Bèk, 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 ya. Boh ka jeuet, kujok péng 100 juta, kukoh jaroe bandua atas jih. Nyan bèk jih. Kujok péng 100 juta, kukoh aki bandua atas jih. Nyan bèk jih. Kujok péng 100 juta, kucudok keu nyoe, kupulo bandua atas jih. Nyan bèk jih. Nyang hana karunia pat jih. Hana karunia, hana karunia tu. Janda buta. Jaroe ka karunia, aki ka karunia, babah ka karunia, geulinyueng ka karunia, mata ka karunia. Meunyoe ka karunia, ék keunoe sidroe, ék keunoe, bah kuputa mata meudua blah, jatah seudeukah ka meunan, ka kau akan lah. Beri. Nah, nah. Peue cit nyang peugah ka karunia? Mata karunia, hai mak meutuwah. 500 thôn neuibadat, uroe neupuasa, malam neuibadat, uroe puasa, malam ibadat, uroe puasa, malam ibadat. 500 thôn han ék bayeue untuk ti'eun bulée mata. Kon tineuk mata beuh, ti'eun bulée mata han ék bayeue 500 thôn ibadat. Kon karunia. Makanya. Seluruh handai dalam cerdik pandai, ayah-ayah, abang-abang, adun-adun, yah wa, yah ma, yah cik, yah leuet, yah laén nyang ka trok malam nyoe bandum. Juga bunda-bunda, poma-poma, tante-tante, mak yek, mak bit, mak ni, mak neh, mak cut, dan mak-mak laén nyang malam nyoe ka meukaho bak teumpat nyoe. Para pemuda, para pemudi, santriwan, santriwati, siswa dan siswi, Seumoga lagée Allah geupeusapat tanyoe malam nyoe bak teumpat nyoe, beumeunoe keu teungoh Allah geupeusapat tanyoe lam syeuruga ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Makan lagi, Mak. Kacang ka habéh. Ha? Na awak buka kacang dua. Uduk budak. Orang tu. Tak pernah. Peuleunduk beulanda mak. Oi. Meujaweueb ka ada tanya. Pokoknya nyoe kupeugah lé jak nyoe. Awak droe meungalong hai. Weh nyoe, jak neurimong lé klam. Piyo-piyo. Moga. Nan turi lôn mantong, ha? Pangkalan bak YouTube. Ha? Na deuh. Kadang ureueng hana deuh peuceuramah hana paih jih. Nyoe malam nyoe neujak reuncana jak keunoe kalon lé awak ju kèe ka na po gaya. Tapi meunyoe deungoe ceuramah tu, wah. Tahu mak? Bah? Mak, lôn biasa lôn beudato, lôn galak lôn heumak. Yah, dia rendah buat-buat. Pakon na bana droe galak neuheumak? Lôn watèe glah peuet seudeh ka hana lé ayah lôn, tinggai ngon mak cit. Mak lam seunyoe lôn. Maka jih lôn seuring lôn heumak. Lôn nyoe u rumoh heumak hana lé mak, nyoe malam kuheumak inoe nyoe bèk putôh takée lé bu. Beutôi, Bu? Mak. Yes. Nyan nyang lôn heumak han, kuheumak klo. Mak? Mak? Ya. Jeuet mak lôn peugah haba dia. Jeuet lôn peugah ié na ju lôn leumo. Deh teuk beu tanggong lôn, beu na lôn peugah haba nyoe ka hai lé lôn pi, lôn pi jawaban jeuet. Jadi, mak meutuah, uroe nyan Abati geujak khanduri bak gampông Beulatang, Abati Beulatang nyan bak tu. Bak tu. Bak tu. Jadi, lôn na cit undangan bak acara khanduri Maulud, alah ureueng kawin, bak jih ka taho kamoe ngon Abati. Lôn kala Abati jih. Abati lé gob. Kala Abati nyoe hai Abana, awak ideh keu lakèe lôn ceuramah droe. Ingat lah cit kian lôn jak geulak. Apa na jak geulak ingat? Maka ban hati lôn kiban nyang gèt bak droe, na droe kiban keu Abati, bak Abati gurèe. Nyoe kheun jak, jak dua, nyoe inoe iwoe, nyoe iwoe. Nyoe. Ka, ka keuh lé buet, kalon tanggai kosong, keu malam nyoe kosong. Lôn mak hana lôn jak duek-duek di malam, keu lagèe peuceuramah laén. Nyawa laén jak hana pri malam, teuntèe malam nyang teutuah. Lôn jak pidato malam Senin ngon malam Minggu. Meunyoe ka ilakèe that, ilakèe that teubiet, lôn jok malam Jumat malam. Malam laén hana lôn teubiet, lôn teumeubeuet bak dayah. Lôn mak bana cit balèe, tapi kadang cèk-cèk abéh nyoe ban. Abéh nyoe balèe, cèk jih tapi ngon dua. Nyang keu nyan, nyang lhèe bati keu hong teumé lé, ngon keu tanggai nyoe baru gurèe. Nyoe ka rab abéh Maulud bak ujong, bak ujong. Maka jih brat hak leumo ka bak ujong. Ya. Jadi sesuai ngon acara, acara malam nyoe acara masalah peringatan Maulid Nabi. Jadi meuyue ulôn malam nyoe jak keunoe habéh cerita-cerita masalah Nabi Muhammad. Lôn peugah cerita Nabi kan jeuet mak malam nyoe. Ya. Mak, keunan teupeu. Hana teupeu. Ya, nampak. Mak hai. Watèe neupeugah bak lôn keu contoh, Teungku Rahmat, Teungku Rahmat tuan. Malam nyoe neucerita bak kamoe teuntang Nabi Muhammad. Watèe neupeugah bak lôn lagèe nyan, sama lagèe neukheun bak lôn, Teungku Rahmat neucerita teuntang keulebihan dan keumuliaan. Karena nyang na bak tuboh Nabi Muhammad mulia ngon keulebihan, mak, hana laén. Nabi Muhammad leubeh, Nabi Muhammad mulia. Hana batéh, ha? Hana neubatéh. Nabi Muhammad mak. Hana teuhèk dah. Mak. Oh. Ureueng tuha kadang orang laén. Hai. Nabi Muhammad nabi nyang sangat mulia. Mak meutuah, teubukti mulia Nabi Muhammad le that, mak. Nabi tanyoe sangat mulia bak Allah, bahkan seluruh alam memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu tahu nggak? Bu, tahu nggak, Bu? Jauh-jauh hari sebelum lahirnya Nabi Muhammad, manusia-manusia yang terdahulu itu sudah salawat untuk Nabi Muhammad. Ini misalnya, ya, misalnya. Nabi Adam, pas beliau di surga, ketika beliau ingin menikahi Siti Hawa, mahar yang diberi oleh Nabi Adam untuk Siti Hawa bukanlah intan dan permata, bukanlah emas dan perak, wahai ibu-ibu, tapi mahar yang diberikan oleh Nabi Adam untuk Siti Hawa dalam surga adalah salawat untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada satu riwayat disebutkan sebanyak tiga kali, pada riwayat lain disebutkan sebanyak 20 kali. Ibu-ibu yang mulia, bukan permata, bukan intan, bukan berlian, bukan juga emas dan perak, tapi maharnya adalah salawat. Padahal Nabi Muhammad tak kala itu belum lahir ke dunia ini, beliau belum dilahirkan oleh ibundanya. Tapi tahu nggak, Bu, Nabi Adam malah sudah salawat untuk Nabi Muhammad. Na mulia Nabi dia? Na mulia, Bu? Mulia. Ibu tahu nggak? Pada suatu ketika, sebelum adanya Nabi Muhammad ke dunia ini, sebelum beliau dilahirkan, malaikat Jibril melihat di tiang Arasy tertulis, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ketika malaikat Jibril membaca kalimat itu pada tiang Arasy, maka dia bertanya kepada Allah, "Ya Allah, siapakah Muhammad itu? Kenapa namanya Kau sandingkan dengan nama-Mu? Dan aku yakin, ya Allah, setiap nama yang Kau sandingkan dengan nama-Mu, dia pasti sangat mulia. Siapakah dia, ya Allah?" Maka Allah menjawab kepada malaikat Jibril, "Wahai Jibril, Muhammad itu kekasih-Ku. Kalau bukan karena Muhammad, tak Kuciptakan langit dan bumi, tak Kuciptakan syurga dan neraka, tak Kuciptakan para malaikat, tak Kuciptakan jin dan manusia, tak Kuciptakan semua perkara yang ada di alam ini, termasuk kau, wahai Jibril. Kalau bukan karena Muhammad, kau tak akan Kuciptakan, wahai Jibril." Maka mendengar jawaban Allah Ta'ala itu, Jibril gemetar dan dia berselawat untuk Nabi Muhammad selama 10.000 tahun. 10.000 thôn geuseulaweuet keu Nabi Muhammad, padahai Nabi Muhammad gohlom na. Mulia bana. Mulia bana. Igoe tanyoe ka maté droe-droe hana. Nabi goh na ka mulia, igoe tanyoe ka maté droe-droe mulia-mulia. Bu, ibu, kadang hanya ke ibu, ma. Ma. Nabi Daud, dia itu seorang raja. Nabi Daud itu seorang raja. Pernah pada suatu ketika Nabi Daud itu duduk dalam singgasananya, duduk di atas kursi kemegahannya, seperti ini duduknya. Sambilan dia duduk, dia minum air, kayak ini caranya. Sedang-sedang Nabi Daud duduk di atas singgasananya, tiba-tiba ada seekor ulat yang melintas di hadapannya. Teungoh-teungoh Nabi Daud geuduek mak ateueh singgasana, na keuneuk ulat di hadapan Nabi Daud. Watée geukalon na ulat meu-eu, Nabi Daud geukheun. Watée kalon ulat meu-eu, meu-eu lagée hana meupeue-peue. Geukheun lé Nabi Daud, "Ma aradallahu bihadzihid daudah?" Untuk apa Allah ciptakan ulat ini? Apa program Allah? Apa rencana Allah menciptakan ulat ini? Keupeue Allah Taala geupeugét ulat nyang meu-eu, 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 meu-eu? Lagée hana meupeue tapi. Bu, watée leungoe lé ulat lagée nyan, ulat ipiôh, ipeukeue ateueh Nabi Daud mak adak bah tadi tumpang ing-ing lah nyoe tadi. Ipiôh ulat, ipeukeue ateueh Nabi Daud, dikheun lé ulat mak bak Nabi Daud deungon idin Allah Taala ulat jipeugah haba. Peue kheun lé ulat? Ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, amma laili, adapun ketika malam hariku, qad alhamani Rabbi, sungguh telah mengilhamkan oleh Tuhanku kepadaku, an aqula, agar aku berkata, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim alfa marrah, sebanyak 1000 kali. 1000 goe. Na jeulaih mak ulôn? Jeulaih. Jeulaih. Hana mula-ula na, ah. Ah. Na jeulaih? Na jeulaih, jaweueb buku dulu. Jeulaih kan? Oh, kaji. Alah, kaji, kaji. Bu, ulat ipiôh, ipeukeue ateueh Nabi Daud, dikheun lé ulat, "Ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, ketika malam hari aku diperintahkan oleh Tuhanku agar aku membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sebanyak 1000 kali," dikheun lé ulat. Wa amma nahari, adapun di ketika siang hariku, qad alhamani Rabbi, sungguh telah mengilham oleh Tuhanku kepadaku, an aqula, agar aku berkata, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Peue mak ikheun lé ulak Nabi Daud? Nabi Daud! Bah pih neukalon lôn meungun, meungun, meungun. Lagèe hana peue-peue. Lôn watèe malam, geuyue seulaweuet lé Allah Taala keu Nabi Muhammad 1000 goe. Watèe uroe, geuyue lé Allah Taala tasbih, tahmid, takbir, tahlil, hauqalah 1000 goe. Wa anta ya Nabi Allah ma taqulu hatta astafida minka. Dan engkau, wahai Nabi Daud, apa yang kau baca sehingga aku bisa mencontoh dari bacaanmu itu? Droe pernah baca, jok contoh bak droe. Nabi Daud terdiam seribu bahasa, tak bisa merangkaikan kata-kata. Lôn tahu kalau orang nyan. Na muphom? Na muphom? Tu na glah. Oh, ka jeuet. Bangsa negeri ha, amoh ni. Ya. Buka. Hana lôn boleh, ya? Lôn tanyong, na mulia mak Nabi Muhammad? Mak, bak masa Nabi Daud goh lahé Nabi Muhammad, tapi binatang-binatang di masanya berselawat untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahu nggak, Bu? Kita kalah sama ulat. Ulat selawat 1000 kali sehari semalam. Ulat tasbih, tahmid, takbir, tahlil, hauqalah 1000 kali sehari semalam. Sementara ibu-ibu yang ada dalam bait ini, ada nggak selawat 1000 kali ini? Ada nggak, Bu? Nggak ada. Kalah sama ulat. Bangga lagi kalah. Bangga. Ulat, pada kada ulat, iya nang putih, laut tu biji, tasbih tadi, talu tadi. Jadi nyoe hana lheueh mandi, ka wangi, pakai kolor warna-warni. Apa lepu ni? Nabi boleh. Hai, Bu, na mulia Bu Nabi Muhammad? Bu, meunyoe ulat mantong geuseulaweuet keu Nabi Muhammad, Nabi Adam geuseulaweuet keu Nabi Muhammad, Malaikat Jibril seulaweuet keu Nabi Muhammad. Meunan teupeu Allah, mak. Allah, Allah geuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Lam Al-Quran awak droe kan jeuet ayat nyan. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala." Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat untuk Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Hai orang-orang yang beriman, berselawatlah untuk Nabi Muhammad, bacakan salam untuk dia. Allah berselawat ke Nabi, malaikat selawat ke Nabi, nabi-nabi selawat ke Nabi, para binatang selawat untuk Nabi. Lantas kenapa kita umat Nabi Muhammad tak mau selawat untuk dia? Kita katakan kita cinta sama Nabi Muhammad, tapi berapa kali kau sebut namanya dalam sehari semalam? "Man ahabba syai'an fa aktsara min dzikrihi." Siapa mencintai sesuatu, dia pasti akan banyak menyebut sesuatu itu. Jika ibu-ibu katakan cinta kepada Nabi Muhammad, lantas kalian tak pernah selawat untuk dia, tak pernah ucapkan namanya, tak pernah kirimkan salam dan salat untuk dia, kalian cintanya cinta palsu. Ureueng nyang galak keu tipu-tipu, le peugah-peugah. Awak nyang keu galak, galak keu bola, bak keudè kupi duek peugah masalah bola, duek di rumoh peugah masalah bola, di lampôh peugah masalah bola. Tanyong, nyang galak keu cit, barang dapat cit. Bak keunyok. Tanyong. Ureueng ipeugah apa nyang galak, eh? Nyang galak-galak le ipeugah. Mak, meunyoe awak droe beutôi galak keu Nabi Muhammad, cinta keu Nabi Muhammad, sayang keu Nabi Muhammad, perbanyak salawat untuk beliau. Ibu tahu nggak? Izin cok sumbangan. Nampung. Bu. Hai. Allah Taala geuyue bak tanyoe teumayang, ya. Na geuyue teumayang mak lé Allah. Nah, neubaca keu ayat lam Al-Quran. "Aqimus shalah wa atuz zakah." Dirikan salat, tunaikan zakat. Mak, Allah geuyue tanyoe teumayang, tapi beuna teupeu lawak droe. Lam Al-Quran hana meusaboh ayat nyang peugah Allah na cit teumayang. Geuyue tok tanyoe Allah hana bubu teumayang. Lôn ka lôn protes Allah, lôn peudeuh nyoe. Lam Al-Quran, Allah geuyue tanyoe puasa, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai orang-orang beriman, diwajibkan kepada kalian untuk berpuasa di bulan Ramadan sebagaimana diwajibkan untuk umat sebelum kalian, agar kalian menjadi orang yang bertakwa. Allah yue tanyoe puasa lam Al-Quran. Neuci mita saboh ayat lam Al-Quran nyang peugah Allah na cit puasa. Hana. Mak, lam Al-Quran neukheun lé Allah, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Tunaikan haji, sempurnakan haji dan umrah untuk Allah Taala. Geuyue tanyoe haji, geuyue tanyoe umrah. Tapi hana saboh ayat nyang peugah Allah Taala na geujak umrah, na geujak haji, hana. Tapi makna dua droe, watée Allah geuyue tanyoe seulaweuet lam Quran, droe-droe na seulaweuet nyan. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu. Nyang geuyue bak tanyoe, hai ureuëng beriman, sallu, berselawatlah kamu alaihi untuk Muhammad, wa sallimu, dan bacakan salam untuk dia. Toh ayat nyang peugah Allah na cit seulaweuet, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Na mulia mak Nabi tanyoe. Na mulia. Na mulia. Na. Peugah tu, na mulia. Na mulia. Wah, na geubri khanuri lé bati lorong. Masih dengar, Bu? Eh, Bu. Masih dengar tak? Masih kan? Alah, kuah dia tak ada, Bu. Nah, dengar mantap. Hai, Kak. Hai, Mak. Meunyoe awak droe beutôi cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, beuneueng seulaweuet, Mak. Lam tiroe timalam paléng kureueng padub goe, 300 goe seulaweuet keu Nabi Muhammad. Rayeuk that fadilah, Mak dua. Mak, nyang hana jodoh lom lheueh seulaweuet trok jodoh, insya Allah. Nyang gohlom na keuturonan lheueh seulaweuet na keuturonan, insya Allah. Nyang hana mudah rezeki, mudah rezeki. Tanyoe, nyang linto lagée keunoe, insya Allah bagaih meunan. Ya. Pemberitahuan, panitia akan meminta sumbangan. Nyang mak lagoe trok batéh nyoe na kalon ribèe, rojok 100 ribèe teulah tu. Kadang-kadang awak ribèe. Dek, kalau mana, kocok tu cara mana? Nyang hana ijik kalau. Mak, ada dulu lagi. Itu aku kudu dia dah, no. Ada tuju ureueng tinggal keupeng ada laju. Bang, ini bukan. Kakak cik, mak na cinta Nabi, mak? Cinta. Teubiet. Lôn pakat seulaweuet ya, adik. Sambil lam preh jok pai. Bèk, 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 bèk. Sama-sama nyan hana ku teungai. Satu, dua, tiga. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hadir. No. No. No, nama mi udah pernah mikir dua. Ka. Lewat di lampu, angoh rodo. Mak, Jadi, meunoe tu. Aduh. Pembohong. Mak. Oh. Meunoe berarti ya, ureueng jih ka malam baroe peue hai nyoe han tahu deungoe ju. Ya beujeuet dah. Ya ada rumah. Mak. Hai guys. Saya udah mau ikut. Mak, woe mak baca ye. Mak, watèe neuyue peugah teuntang Nabi Muhammad sama dengan neuyue peugah teuntang keumuliaan. Mak, nyang na bak Nabi Muhammad mulia ngon leubeh, mak, hana peue laén bak nyan. Nabi Muhammad mulia ngon leubeh. Mulia leubeh, mulia leubeh. Ateueh nama ka meunyangkot ngon Nabi Muhammad mandum ka mulia. Ateueh nama na sangkot paut ngon Rasulullah bandum geubri mulia lé Allah mak. Mandum ju. Hana deungoe lé deungoe. Ateueh nama meunyangkot ngon Nabi Muhammad mandum Allah bri mulia. Neukalon keunoe lôn peugah mak hai. Nyoe contoh, contoh. Jameun Nabi masa udeb droe na tikrak ija bungkôh ngon lap-lap reuôh. Nabi geulap reuôh tapi jameun. Hana peugah nyoe hana lap. Geulap reuôh tapi ngon ija bungkôh. Ija bungkôh lap-lap reuôh Nabi. Watèe Nabi ka wafeuet, Nabi ka hana lé, ka habéh umu, tinggai ija lap bungkôh nyoe bak sidroe asisten Nabi. Nama asisten Nabi Anas bin Malik. Maka tinggai ija bungkôh bak Anas bin Malik. Nabi ka hana lé. Bak saboh uroe Anas bin Malik geupeuduek ija bungkôh ateueh meja. Tiba-tiba trok jamé. Geuduek jamé bak kursi toe meja. Hai mak meutuwah. Watèe trok jamé geugrak ie, geupeuduek ie keu jamé sinan ateueh meja. Ie jamé meutuwah nyan bak geucok glah salah raba. Rubah teuk glah, brum rubah. Ro ie ateueh ija bungkôh nyan, adak bahasa tanyoe pih ie kupi ro, ka kuto. Ka kuto. Ka kuto. Lhèe goe baru. Na taukid nah, na lhèe goe tu. Eh, mak, ka kuto. Watèe ka kuto geukheun teuk lé Anas bin Malik bak budak nyan, bak pembantu nyan. "Wahai pembantuku, tolong kau bersihkan kain ini." Geucok ija lé pembantu mak kheun bak mon kheun lam ie geuculok lam apui geulambong. Jamé tahu. Wow. Amazing. Maksud jih laén-laén. Iko biasa jih nyoe kuto keu lam ie geuculok tanah. Tapi pembantu Anas bin Malik geucok ija nyan geuculok lam apui. Ka tahu jamé laén ka lam baét nyan. Pakon lam apui. Na padit menit lheueh nyan, geuculok teuma kayèe lam apui, geupeuteubiet teuma mak ija nyan hana tutong meubeuneung. Hana tutong meubacut. Geukheun lé Anas bin Malik bak jamé nyan, "Wahai tamuku yang mulia, tahukah engkau milik siapakah kain ini?" "Tidak, wahai Anas, memangnya milik siapa?" Maka geukheun lé Anas bin Malik, "Ini kain, wahai tamuku, ini milik Rasulullah. Ini kain yang pernah digunakan oleh Nabi untuk mengelap keringatnya, untuk mengusap keringatnya. Dan kain ini tinggal padaku, wahai tamuku yang mulia." Nyoe ija lap-lap reuôh Nabi jameun. Ija lap reuôh Nabi jameun, hai pajoh lé apui. Ija lap reuôh. Ija lap reuôh tanyoe. Tapi api keuneuk kompor gai mo. Mo. Ija lap reuôh Nabi, lam apui geutik, hai pajoh lé apui. Mulia tidak Nabi Muhammad, Bu? Maka jih lôn peugah ateueh nama nyang meunyangkot ngon Nabi Muhammad mandum mulia. Tahu nggak, Bu? Dulu, dulu banget. Ya kan? Dulu banget, Nabi Muhammad itu pernah ke negeri Syam sama pamannya Abu Thalib. Beliau pernah singgah di bawah sebatang pohon kayu. Pohon kayu yang pernah disinggahi oleh Rasulullah saat itu sampai hari ini masih hidup. Dari jameun ék nok wal ék manok. Mantong udeb, ka teuribèe thôn leubeh. Bak-bak kayèe mulia gara-gara Nabi piôh yub bak kayèe. Ipageue bak kayèe nyan, ijaga bak kayèe nyan, dianggap sesuatu yang sangat bernilai dalam sejarah, tempat pernah singgahnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak kayèe Nabi piôh mulia, han piôh lé yub bak kayèe, maté nyang na meukeuré tu. Lôn tanyong, na mulia mak Nabi Muhammad? Mulia. Toto ha na tu, puhi dah. Bèk beungèh mak, mak. Mak na beungèh mak keu aneuk. Ni ka beungèh aneuk beutôi lé buat tunjuk. Oh, tu ada mak. Ha. Sudah berarti tuntuan dengan harapan lagi pada orang mahal. Ya, bukan. Eh, dah dengar dah betul. Oh, katuk itu. Betul, betul. Betul, betul. Ha. Betul, betul. Pakai, pakai udép mati. Mati. Mak, bèk tuwoe beuh, jujur saja bèk tuwoe beuh. Ateueh nama nyang meunyangkot ngon Nabi Muhammad pasti mulia. Tahu enggak? Enggak tahu kan? Nabi Muhammad, jameun mak kan, plôk boh ie, kon lagèe plôk tanyoe uroe nyoe, jameun Nabi hana pakai plôk Tupperware, hana. Hana plôk stainless, hana pernah plôk Tupperware itu, pernah termos tu. Hana termos-termos jameun. Nabi dalam perang, geuba ie, teumpat geuba ie Nabi, na kulét binatang ka gleh ka thôk, geucok lé Nabi, geupeugöt lagèe seujeuneuh plôk, lam nyan geuboh ie, nama jih kirbah nyoe basa Arab mak. Peue? Kirbah teumpat boh-boh ie Nabi. Nabi geujép lé ie bak nyan. Nyang peureulèe lôn peugah, watèe Nabi ka habéh umu, Nabi ka wafeuet, kirbah nyan, plôk ie Nabi nyan tinggai bak sahabat. Sahabat Nabi, watèe tu'oh matoe aneuk, geucok ie geuboh lam kirbah nyan, lam plôk nyan, geubri ie keu aneuk, itreun mak tu'oh matoe, gadôh deumam, gadôh tu'oh bak aneuk nyan mak. Nyan neukalon plôk nyang pernah Nabi jép ie dumna mulia. Neukheun awak droe abana, nanti na leubeh ie droe jép, teukubah abana. Neujok keu kamoe, aneuk lôn abana tu'oh matoe i rumoh, teuma padub bu tu'oh, ipeugah dokto 30, lôn jép ie kèe 50 ék. Nyoe kan Nabi Muhammad. Weh. Nampak dah peugah. Oh. Lôn tanyong na mulia mak Nabi Muhammad? Ateueh nama ka meunyangkot ngon Nabi ka mulia. Trok bak kirbah mulia neukalon. Hai mak, meureuôh nyang ilée bak tuboh Nabi, reuôh-reuôh mulia. Nyoe malam kau tunggu dulu, nyoe. Nabi, bak tiuroe geuistirahat, bak tiuroe geuistirahat bak rumoh Anas bin Malik, bak asisten nyan. Geuwoe keunan rumoh nyan, geuéh Nabi keunan. Nabi hék bak lheueh geujak-jak. Iteubiet reuôh Nabi lam geuéh nyan. Geubeudôh mak Anas bin Malik, geucok ija bungkôh sitrak, geupeuduek bak binéh uroe keuh nyoe Nabi, ie reuôh ilée nyan rhot ateueh ija bungkôh nyan. Lheueh rhot keunan geucok, mak geuramah, geuramah, geutheun lam plôk, ie reuôh Nabi nyan mak geukeubah lé gobnyan. Geutanyong Rasulullah, "Wahai ibu Anas bin Malik, kenapa kau mengambil keringatku? Lantas kenapa kau menyimpannya?" Geuteu'eut lé mak Anas bin Malik, "Kami ingin menjadikan keringatmu, wahai Rasulullah, sebagai wangi-wangian di rumah kami." Ie reuôh bak tuboh Nabi wangi. Ie reuôh wangi. Sehingga peue na ulama kheun, sehingga na teubiet kalimat bak babah ulama, entah Nabi Muhammad wangi karena minyak kasturi, entah kasturi wangi gara-gara Nabi Muhammad. Nyan ulah. Mak, ie reuôh, mak. Ie reuôh. Air lutus. Wangi. Ie reuôh nyan. Nyang ban teungoh idang, linto ban teungoh idang, dibuya geuti, linto teungoh mati, teungoh leubeh. Banyak. Ie reuôh Nabi ayah wangi. Ayah, geupeugah lam riwayat, Nabi Muhammad, maaf, pat lorong Nabi lewat pasti tinggai bèe wangi. Nyan ukeue. Ureueng nyang jak lorong nyan, nyan pasti na lewat Rasulullah. Jadi peue? Aneuk miet cék-cék teungoh meu'en di jalan, lôn teuingat lom. Di jalan. Lewat Nabi pun keu Nabi, "Assalamualaikum ya Sibyan. Assalamualaikum wahai anak kecil." Geuhôi lé Nabi, geugutu ulée aneuk miet. Nabi ata nama meurumpok ngon aneuk miet, pat aneuk yatim, pat aneuk piatu, pat aneuk hana yatim, hana piatu, mandum geugutu lé Nabi geuhôi. "Hai aneuk miet, assalamualaikum ya Sibyan." Mak nyoe peuingat awak droe beuh, tanyoe beukayém tabri taleuem keu aneuk miet untuk membiasakan nyang baik, baik. "Assalamualaikum, Neuk. Assalamualaikum, Neuk." Tabri. Nabi meurumpok ngon aneuk miet, "Assalamualaikum ya Sibyan. Assalamualaikum wahai anak kecil." Sobiyan, sobiyan ya Sibyan jamak jih. "Assalamualaikum wahai anak kecil." Mak, geucok jaroe Nabi geugutu. Nyoe aneuk yatim, geugutu lé Nabi dari likot-likot. Nyan lagèe nyan. Nah, lagèe nyan cara gutu nyan, mek teuga dah, teuga teuga. Ka, meunyoe aneuk hana yatim, dari likot bak likot. Bèk teuga hana teuga. Nyang yatim dari likot bak likot, nyang hana yatim dari likot bak likot. Gutu ulée aneuk yatim lagèe Nabi peurunoe. Nyan aneuk miet watèe lheueh gutu jaroe ulée lé Nabi, bèe wangi ulée. Oh, nyang meurumpok ngon aneuk miet laén keu nyoe, "Heh, ka gutu ulée lé Nabi nyoe." Nyoe geumikir meurumpok nyoe. Ibu pun aneuk miet. Nyoe tanyoe gutu ulée aneuk miet, oh, nyang lam kawang nyan, "Hei, ka bèe hakém, ka mati muda bak ulée." Iya, iya, betul. Hana deungoe lé, ya. Hai, geupeugah lé Nabi lam hadis, deungoe, deungoe. Geupeugah lé Nabi lam hadis, nyoe masalah aneuk yatim. "Man masaha ala ra'si yatimin," toh gutu ulée aneuk yatim. Toh gutu ulée aneuk yatim. Rahmatan, karena sayang keu aneuk yatim nyan, kataballahu lahu bikulli sya'ratin marrat 'alaiha yaduhu. Allah tuléh, siôn ôk nyang teupèh ngon jaroe tanyoe watèe tagutu ulée aneuk yatim, siôn ôk hasanatan, saboh keubaikan. Wa maha anhu bikulli sya'ratin sayyi'atan, geutampôh saboh keuburukan dosa tanyoe. Wa rafa'a lahu bikulli sya'ratin darajatan, geupeuék saboh pangkat. Nyang ka lheueh keunoe mak, oh ban tagutu ulée aneuk yatim dari likot bak likot. Ban tagutu, siôn ôk teupèh ngon jaroe, saboh pahala, geutampôh saboh dosa, geupeuék saboh pangkat. Padum na ôk nyang na bak ulée aneuk yatim, jibayang dulu. Mak lé yatim piatu, jiga deungoe. Nyang paling kuat. Nyang padum na kira-kira teupèh ngon jaroe. Nyan tiga ba, dua goe ba, lhèe goe ba. Meurôh-meurôh aneuk yatim geuribu, kumat jaroe-jaroe, kok le pahala. Ayo. Na ureueng nyan, apa na, apa na? Aneuk yatim ngon polong botak gitu. Hana peue-peue. Tugaih dan na beutôi, tugaih bri pahala bak Allah Taala. Allah padum, padum ni datang di mahu Allah. Kamoe, bu, keunan bu arok. Nabi peugah lam hadis, "Ana wa kafilul yatimi," aku, kata Nabi, "wa kafilul yatimi," dan orang yang tanggung anak yatim, "kahataini fil jannah," seperti ini nantinya di syurga. "Wa jama'a baina asba'aihi," Nabi kumpulkan dua jari jemarinya. Lôn, kheun Nabi, ngon ureueng teurimong aneuk yatim lam syurga, teungoh lagèe nyoe beuh, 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 lagèe nyoe beuh. Lagèe nyoe teungoh ngon Nabi. Lôn tanyong bak ayah-ayah, hana bangga teumé duek ngon Nabi Muhammad? Hana teunang teumé duek ngon Nabi Muhammad? Meuteumé foto ngon Pak Bupati mantong, diat-at tapi bak status bersama Pak Bupati. Kira hana ada pun yang Pak Bupati. Tanya, teumé foto ti ngon Ustaz Abdul Samad, diat, teumé foto ti ngon Abang Nan, diat apa ya Ustaz? Hei, minèh Nabi Muhammad geuduek teungoh nyang timang aneuk yatim, hana rencana. Nyang tu. Bu. Bu. Alai ibu-ibu na kata Nabi na, Bu. Lôn tanyong, Bu, bawa raja. Je. Aduh. Aduh. Baik tu. Alah, bak betul. Nabi tengok. Nabi tengok. Bu, jeuet lôn tanyong, Mak. Jeuet. Awak droe na galak nyoe trok cita-cita? Meukeue awak droe na saboh cita-cita, na galak nyoe trok? Awak droe na saboh hajat keupeurluan, trok hajat keupeurluan, na galak? Awak droe teuh na saboh reuncana ingin até beulunak, até beuleumbut, até beugét, até beuleumah leumbut, na galak? Na galak keunoe lôn jok resep, kon teurimong nyoe resep. Nabi bak uroe geuduek ngon sahabat, geukheun bak sahabat lé Nabi, "Hai sahabat lôn, atuhibbu ayyalina qalbuka wa tudrika hajataka?" Wahai sahabatku, apakah kamu mau agar hatimu lembut dan engkau capai cita-citamu, engkau capai hajatmu? Na peureulèe até beuleumbut, na peureulèe hajat beutrok, na peureulèe cita-cita tercapai? Sahabat beutôi, "Na'am ya Rasulullah, kami ingin hati kami lembut, kami ingin hajat kami tercapai. Bagaimana ya Rasulullah?" Maka Nabi geuteu'oh, "Irhamil yatima, sayangi anak yatim, wamsah ra'sahu, usap kepalanya, wa at'imhu min ta'amika, berikan makananmu untuk dia. Yalin qalbuka, maka hatimu akan lunak, wa tudrik hajataka, maka hajatmu akan segera terkabul." Ia mengabulkan keperluan anak yatim, Allah kabulkan keperluannya. Dia menyenangkan hati anak yatim, Allah senangkan hatinya. Yang bantu anak yatim, Allah bantu dia. Yang angkat anak yatim, Allah angkat dia. Yang muliakan anak yatim, Allah muliakan dia. Jika engkau ingin sukses, engkau ingin mulia, engkau ingin dapat cita-cita, engkau ingin dapatkan kerja, muliakan anak yatim, usap kepala mereka, berikan makananmu untuk dia, sayangi mereka, maka Allah akan mencintaimu, Allah akan memberikan apapun engkau inginkan, wahai ibuku yang mulia. Lôn pidato keu hék awak droe. Tengok guru. Hana deungoe lé. Apa abang-abang lé kaum muda di rumah lé na hoka. Umu ka na teuh kureueng. Peurumoh goh na nyang leubeh 40 maté BL. Aka, aka, aka. Keunoe peurumoh resep, keunoe. Nyang goh-goh na peurumoh, beukayém kutu ulée aneuk yatim, jibagah na peurumoh. Nah, keunoe peurumoh. Ka keunoe, ya, rencana tamah ka lheueh nyoe. Ha. Meurumpok aneuk yatim keuneuk, keunoe neuk. Nyang beutôi. Dari keu beumeutuwah, ya, aneuk meutuwah. Beumubahgia, beujroh, beumalek, beukaya, bitin keu mak kah ngon lôn. Ka beureh. Ha, bitin keu mak kah ngon lôn. Cit dari SMP phon bukeurileng. Teuma uroe nyan keucok lé Ibu Khari. Ibu Khari nyoe kawa bakia. Alhamdulillah, adak pih hana perawan, janda pun jadi. Ada buah, insya-Allah, dah ada. Langsung dulu. Nah, tengok. Hana deungoe ni, ha? Allah. Abang, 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 abang. Hana deungoe lé. Ha. Nyang keu meunan, meunyoe lôn peugah dan aku, Nabi Muhammad sayang that keu aneuk ya, aneuk yatim. Woe teuma bak ata bunoe maka nyang peureulèe peugah reuôh Nabi wangi, keu bak reuôh wangi. Geupeugah lam kitab Barzanji, Nabi watèe hék geujak ngon geujak lakukan perjalanan, watèe teubiet reuôh Nabi bak pada Nabi, hai mak dua, reuôh nyang ili nyan lagèe untaian mutiara. Blak bli, blak bli, blak bli, blak bli. Pakon? Sabab bak tuboh Nabi cahya peunoh that. Watèe ilôh lé cahya tuboh Nabi, ireuôh lagèe mutiara. Igeutanyoe hana, ulèe itam kilat. Watèe ili uroe reuôh, ya Allah, lagèe tanderu. Nabi beungeuh mak lagèe untaian mutiara, reuôh wangi, jaroe wangi mak dua. Lôn tanyong na mulia mak Nabi tanyoe? Trok bak reuôh mulia. Meu'ah mak beuh, meu'ah jih lôn peugah lom. Watèe Nabi geujak umrah, watèe Nabi Muhammad geujak umrah, ya. Nabi Muhammad geujak umrah, watèe ka lheueh geutawaf, ka lheueh geusa'i, alam tahallul. Tahallul nyan mak koh ôk, sunat jijeupo bak abéh. Nabi watèe ka lheueh geutawaf tujoh goe, geusa'i, lheueh nyan geutahallul. Tahallul nyan mak koh ôk, koh jeuet, jeupo jeuet, nyang leubeh göt jeupo. Nabi watèe keuneuk jeupo ôk, watèe lheueh umrah, tahallul. Meunan Nabi jeupo ôk, sahabat preh meunurot bak tampék. Cok ôk Nabi bacut-cut tapoh, meureubot-reubot ôk Nabi tu, geukeubah rumoh. Watèe aneuk teu'um atô, geucok ôk Nabi, geutiek lam ie nyan siat geureundam, geuteubiet teuma geubri keu aneuk, aneuk kureueng mak teu'um atô. Nyan ukuran. Hana deungoe lé bahasa ureueng. Trok bak ôk mulia. Ôk tanyoe, "Ya Allah Tuhan lôn, nyoe teumé lakoe kaya, tanyoe hana teubacut." Gobnyan hai ada mangat-mangat dah, ada peugah lé ureueng hai. Jak tapeujeuet bakso, bakso pat, alah bakso tagoe jih, nyoe lôn peubayangan teuka leupah. Bakso tagoe jih pat, alah bakso até peugét, bakso jih peugét lagèe pleuk. Bulat, alèh pato bak pato bakso cèk-cèk dalam. Alah na kuah peudeuh-peudeuh, kuah jih agak peudeuh-peudeuh, panas-panas lom. Teungoh jih prèk-prèk, rô jih, batah lam bajèe bacut, ka mangat that bakso tu. Abang tapleng na peuduek bak status lah. Ye, bakso kayak gini cukup mangat ni. Abang tacok tapato laba, bung dah, pernah ditarik, tuk, tuk. Ya Allah, oh, oh. Na ada mangat. Na ada mangat. Oh, tanyoe. Nyang trok bak ôk mulia Nabi Muhammad ayah, hana mayang nyoe. Nyang mulia. Mak, hana deungoe lé. Nabi Muhammad mak dua, meu'ah beuh, meu'ah. Meunan teupeue droe. Geupeugah lam kitab Kasyifatus Saja, meunan cit kitab-kitab laén. Kitab Kasyifatus Saja nyoe syarah Safinatun Najah karya Syekh Nawawi Al-Bantani. Geusebutkan lam kitab nyan mak, bahwa segala barang fudlah, barang nyang leubeh, barang nyang teubiet rot tuboh Nabi, meu'ah mak beuh, barang nyang teubiet rot tuboh Nabi, ie babah Nabi, meu'ah, meu'ah mak, keuncing Nabi, kotoran Nabi, berak Nabi, ie babah, peue mantong teubiet rot tuboh Nabi, bandum suci. Hana najis mak nyang teubiet bak tuboh Nabi. Meunan Allah peugah, hana pat protes mak, hana pat protes. Ié Nabi suci Allah peugah, kotoran rayeuk suci, hai mak meutuah ie babah Nabi suci, ubé nyang teubiet rot tuboh Nabi bandum suci, teumasok darah-darah Nabi suci. Mulia mak Nabi Muhammad. Mak, mak, tanda mulia Nabi Muhammad. Watèe qadha hajat mak, watèe geuwèh Nabi watèe teumpat nyan, hana beukasan meukapukan kayèe mak droe keu-keu lam dalam lhèe talek. Keunyan, neutoh ié èk beukan satan bak wajéb taulat dak percaya hana. Bak turot lôn ingat hak lôn peugah tu. Meunoe. Nabi kan geupeugah lam kitab Syama'il Rasul karya Syekh Ibnu Katsir. Geusebutkan, bak tiuroe Nabi, gobnyan teungoh geujak ngon Jabir. Toh nan mak? Jabir, sahabat Nabi. Teungoh-teungoh geujak Nabi ingin qadha hajat, hana mangat pruet. Maka Nabi ka geujak-jak. Bak kayèe manyang-manyang mandum hana pat meuto. Tanyoe ka qadha hajat ka meuto, mek di bak gob. Na bak kayèe wabah manyang-manyang ka geujak Nabi geukheun bak kayèe nyan. Lôn keuneuk qadha hajat, kheun. Deungon idin Allah mak bak kayèe nyan digulong droe, ipeumiyueb igulong droe. Sung, igulong. Ateueh lé bak nyoe igulong. Tinggai Nabi duduek bak teungoh qadha hajat, hana deuh bak Jabir. Lheueh Nabi qadha hajat ka beureh ka lheueh geurah deungon barô nyang baroe keu ibudoh lima bak kayèe nyan. Watèe geuwèh Nabi bak teumpat nyan, hana meutapeue mak dua gleh mandum. Trok bak èk mulia. Trok bak ié mulia. Keu lagèe èk tanyoe. Itu èk, èk teh pungo. Nan tu èk teh pungo. Tanyoe sakét pruet. Ya Allah, tidak perlu. Ya Allah, kau isi. Uma na isi latah kok. Ya tu. Meunan dalam na isi latah, dia tatu dia aja kurut, tatu dulu dah lah banyak. Abang dah balik, dia tu. Uma banyak. Oh, raya lah. Ha? Ha. Nyoe bebe na lam kelas, han dia dah, dia dah lah. Tapi pikir. Bini. Tina ke, lebih je na. Beda dengan dia. Umbung je dia, kan? Teman. Ka kumo na lagèe ni baru. Ingat lati ke hang mutu ada. Tatok leumai liwu-liwu, tatok leumai jaya-jaya keu. Jak teubiet mah hana ada tu. Meunan tatok jak teubiet, meunan ni ureueng keu pintoe. Na ureueng keu pintoe. Ingat lati ni. Tinggal dia dengan apa? Ni ke nyok teubiet, ke. Kanya, mai kalian baby no, apa nak jadi kalian tu? Ya Allah, ada apa nak di nang je? Kanya, Payah tiram. Ini kan boh tiram kamar tak teubiet, mati ma, tapi mati ya. Ha, jaku cok sebelah tu tiram. Cok, cok i tiram ni. Mu na tiram. Di pungo api di dalam, i tinggal lah. Tempat tu. Ini ayat dia pungo. Mak, mulia Nabi Muhammad, trok bak hajat Nabi, trok bak kotoran Nabi hana beukasan watèe lé geutuh mak dua. Pakon? Bumoe galak keu hajat Nabi, galak keu kotoran Nabi, meureubot-reubot bumoe abéh mak. Kon lagèe ék tanyoe, ék tanyoe, takira bumoe jih keu bri keumbang bèk ikoh lah bak. Meurak kèe-kèe. Trok bak kotoran mulia, mak lôn tanyong, na mulia Nabi Muhammad? Nah, tu. Mak, bukan cerita, woi. Kau dah cerita kotor. Untuk dah kotor. Hai. Bèk dua apa? Ubé nyang teubiet bak tuboh Nabi mulia, teumasuk darah Nabi. Nyoe lôn keuneuk peugah suci darah Nabi, bak dua. Nabi geubeukam, lôn ingat that. Geubeukam. Teungku beukam. Nyoe lagèe nyoe kana alat beukam-beukam kana até gubloe nyan. Nyoe jameun lôn kèe kubu. Nyoe daerah-daerah lam mantong itu. Inoe daerah nyoe na ya. Daerah lam, daerah lam punya ini mantong na beukam jameun na model pakai lôn kèe kubu. Jadi kan, Nabi jameun watèe geubeukam. Lheueh Nabi beukam, darah Nabi nyan geuboh lam buruh penting. Hana deungoe lé, wahai Abu. Bau, bau. Keu lam bru, lam bru, lam bru. Awak kapan bina? Lam? Lam bru. Maklum, awak kapan bina, ka mabuk lah. Hai. Hana deungoe lé kok. Hai. Lam bru geuboh. Lheueh geuboh lam bru, geukheun teuk bak sidroe sahabat Nabi, nama sahabat Nabi Muawiyah. Muawiyah, tulông jak tanom darah lôn siat di likot rumoh. Mak pernah neupeu droe. Ukèe lheueh takoh sunat tanom, darah beukam sunat tanom. Meu'ah mak teukeudi dan teutak jaroe putôh tika di ateueh sunat tanom. Muphom? Sunat tanom. Jadi Nabi geukheun bak Muawiyah, "Muawiyah, nyoe darah beukam lôn. Tulông Muawiyah tanom di likot rumoh." Beudôh Muawiyah geuba di likot rumoh, rupa jih kon geutanom, mak geujép. Darah Nabi kan suci. Meugeujép tu, geujép darah Nabi. Lheueh geujép barô geupupo brôk ho laén, geujak teuk teuma likot geutanyong lé Nabi, "Muawiyah, Muawiyah, nyoe nyang pat lôn?" "Oh, oh, oh, ka darah lôn." "Darah Rasulullah ka lôn jép." "Teuma peue jih darah lôn geutanyoe?" "Jih meutaho darah lôn, darah droe. Lôn galak meutaho darah droe." Geuteu'en Nabi digerak lom. "Muawiyah, tengok, aneuk gata akan dipoh cucoe lôn. Droen lôn tanom darah nanti. Tengok, aneuk droen akan dipoh cucoe lôn." Hai mak, watèe Nabi geukheun bak Muawiyah, "Hai Muawiyah, tengok aneuk droe akan dipoh cucoe lôn." Watèe Nabi kheun lagèe nyan bak Muawiyah, Muawiyah goh meukawen. Saidina Ali ngon Fatimah goh meukawen. Nyan watèe Nabi kheun lagèe, lôn keuneuk peugah peue? Nabi Muhammad kasyaf, dia tahu masa depan dengan izin Allah Taala. Peue kheun Nabi, "Muawiyah, lôn pih tanom darah gata tadi. Tengok, aneuk gata akan dipoh cucoe lôn." Watèe geukheun lagèe nyan Nabi, Muawiyah goh lam keuluwarga, Siti Fatimah ngon Saidina Ali goh lam keuluwarga. Na neupeu mak geuteu'en Muawiyah, geuteu'en unoe. Lôn Rasulullah hana meukawen. Ya. Lôn hana meukawen. Bèk tuwoe beuh, Nabi Muhammad siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Nabi benar, setiap yang dia ucapkan pasti akan terjadi. Peue keu Muawiyah, nyoe lagèe nyan peugah lôn hana meukawen. Muphom mak? Gak rupa jih beutôi. Muawiyah hana meukawen-kawen, hana meukawen-kawen, hana meukawen-kawen, hana meukawen-kawen, hana meukawen-kawen. Ka tuha droe. Hai mak, watèe Muawiyah ka trép tuha, ka utok lheueh gak droe-droe ka leumoh, meukeunong teuk peunyakét keulami, lôn tinggai ham. Keunong peunyakét keulami, jak meuubat bak dokto spesialis, meuubat, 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 ka kureueng. Geukheun lé dokto, "Hai Pak Muawiyah, keulamin droe ka seuhat teuma Allah bri. Tapi nyoe peureulèe leubeh sempurna beugöt seuhat lom, neumita peurumoh sidroe jeuet geuh kuli." Ya, tak kena. Oh, kira ada betul lah. peurumoh sidroe geuh nyan. Nyang ubat peuleuleue. Kamoe ho, "Eh, mak, ingat lah até Muawiyah." Ah, ya. Rasulullah peugah jameun, "Aneuk lôn poh desya geuh nyan. Boh paék na aneuk lôn, lôn ka tuha lagèe nyoe. Ka tuha dak geumita saboh nyang laén-laén droe lôn." Droe geuh nyan ka tuha ka utok, geumita di inong saboh tamah-tamah utok. Tuha ban tuha. Hei mak, bak geuraéh-raéh. Hantu keujak geuh. Bak geuraéh-raéh, ya Allah Tuhan lôn, nèk tuha nyang ka hana hét nyan hamil cit rupa jih. Nyan keuh habéh pih. Bahaya, bahaya. Mukjizat Nabi Muhammad. Ata Nabi peugah, "Eh, salah." Hamil. Hamil. Hamil tu, hamil, hamil. Sampai lahé aneuk nyan, geuboh nama Yazid, Yazid bin Muawiyah. Memang dua. Saidina Ali ngon Fatimah ka lheueh meukawen. Ka na Hasan ngon Husein, Rasulullah ka hana lé. Muphom. Ma'ah dudoe, ma'ah dudoe butoe. Yazid nyan keuh nyang poh Hasan ngon Husein. Kana geukheun lé Rafli. Laila Majnun nyang tuba Hasan keunong rayuan pipèe bak raja. Ka tempo ya ko. Boleh sampai Nabi Nuh pun. Laila Majnun nyang tuba Hasan keunong rayuan pipèe bak raja. Toh na raja nyan, Raja Yazid bin Muawiyah. Nyan keuh nyan raja nyan, nyan keuh nyan aneuk Muawiyah nyang geupeugah lé Nabi akan poh cucoe Nabi. Nyang yue tuba Hasan pih raja nyan, Yazid nyan cit. Nyang poh Teungku Husein pih peurintah dari raja nyan. Na trok mak haba Nabi. Na trok. Maka Nabi Muhammad dia tahu masa depan biiznillah. Dia tahu apa yang akan terjadi dengan izin Allah Taala. Nyang peureulèe lôn peugah maksud Nabi keu nyan. Peue nyang peureulèe lôn peugah? Nabi Muhammad mak geubri keumuliaan lé Allah trok bak darah suci, trok bak kotoran ié ngon èk suci, trok bak ru'oh wangi, trok bak jaroe wangi, dari ujong uet trok bak ujong aki. Lihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana neumoe lé lagoe. Mak, kadang na mak dak tu je. Aneuk dak tu Jawa apa? Nah, hana bri awak, ya, kena kira awak je. Hai, meunoe, meunoe. Mak. Nah, nyang ka peutak, ha, tu. Mak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Upoh kah? Upoh kah? Upoh Nabi. Upoh dua aja. Kena, kena, kamu dino. Bukan. Mak, jeuet lôn sambung lom. Neukalon mulia Nabi Muhammad, dayah pun mulia Nabi Muhammad. Nabi tanyoe, watèe geuwudu. Nabi Muhammad watèe geuwudu, saboh plueng watèe jih. Dan keu wudu lagèe keudendeng raèk ka. Padahai ngacik-ngacik hana. Sempurna wudu Nabi. Trok ie mandum leungkap, lhèe-lhèe goe sapeue leungkap. Tapi trép ie nyan nyang hana tapike mak, na tukon. Geupeugah lam kitab, kulét Nabi gleh that, leumbut that, lagak that. Nyan nyang lagèe nyan ramat Ibrahim lagak, leumbut that. Bandingan, geupeugah bandingan lé ulama, bandingan kulét Nabi ngon kulét tanyoe, mak, lagèe granit ngon aspal. Nyoe ahli granit lah. Tacok ie saboh reugam mantong, brung, dibrung, mata boh han jeuet-jeuet nyoe, granit. Keucipèk aspal. Arak lhèe boh droe mantong ie. Kulét Nabi nyoe keuh lagèe nyoe umpama, kulét Nabi taumpamakan lagèe granit, kulét tanyoe lagèe aspal. Na mulia Nabi nyoe. Na mulia. Mak, saking gleh jih Nabi Muhammad, saking meutaneuëk Nabi Muhammad, jamok hai deuem bak tuboh Nabi, nyoe pura. Neupiké droe, man tamah, tamah lam jatuh, tamah lé dia. Aduh. Aduh. Beda nyoe wajib, wajib. Gaduh ceramah roh bak kira-kira tu. Mana rumah abang? Beuh, lôn lagèe itu, lôn lagèe gampông lôn. Waduh, dah tenang tu lôn. Berat. Apa lebih dah? Ya, nyang mak beutôi, mak kuya di kapai lôn. Ai mak hai. Kulét Nabi gleh. Watèe keunong ié, ijak rata ju keudroe nyan mak kulét Nabi. Memang gleh. Saking gleh jih kulét Nabi, jamok hai deuh, bèk takheun jak kab Nabi, meudihinggap han bak tuboh Nabi. Nyan dum mulia Nabi tanyoe. Geutanyoe hana. Oh, ban taéh ija manok, manok. Ija jamok bak geulinyueng. Hana paih. Kaya, tapi hampa. Iganggu lé jamok. Jamak Nabi, hai ija jamok. Oh. Hai ija jamok bak Nabi. Tayue jak hai jak jamok. Nyang kurang gleh Nabi. Pakon mak Nabi hai jak jamok bak gobnyan? Nabi Muhammad i luwa gleh, i dalam gleh. Badan Nabi gleh, até Nabi gleh. Lahé batén gleh Nabi tanyoe. Geutanyoe hana. Kadang-kadang gleh luwa, i luwa gleh, muka gleh, kadang-kadang putéh meucreung deuh keudéh. Geutanyoe, kadang-kadang bak akhé lagèe kulét meurua. Mak. Jamok hai deueng bak Nabi, ideueng bak nyoe na tukon. Nabi i luwa gleh, dalam gleh, geutanyoe kadang-kadang i luwa tok mak gleh, i dalam lagèe até bungoh irah lé uju. Até bukan. Hana gleh até. Mak, jamok galak ideueng bak ata kuto-kuto, bak ata gleh hai deueng jamok. Jamok bak ék até ideueng, bak ék leumo, bak kulét angkang nyang ka leubah ka brôk tatik likot rumoh, banyak. Bak ulèe eungkôt nyang ka brôk taboh likot rumoh, nyan ideueng jih. Inan galak jamok. Makajih jamok galak tanyoe hana gleh, kadang brôk that até. Jamok adak tajok madu, tajok bungong, teutap ada pun milék. Lagèe kheun lé Imam Syafi'i, ketika engkau sampaikan suatu kebenaran, maka orang yang pintar akan merenung, orang yang bodoh akan tersinggung, karena sulit meyakinkan nyamuk bahwa bunga itu lebih indah daripada bangkai. Keunyoe. Keunyoe. Ha? Na mulia mak Nabi nyoe. Mak, na gleh até, ya? Jadi buka je. Kuto até tanyoe mak, kadang takalon gob bloe Honda beungèh. Trok meulintèe gob palak tanyoe. Namun Allah, ya Allah, bri keu nyoe watèe uroe tadi tu meulintèe jih biwih lam dang, ya Allah. Na ureueng beungèh meulintèe gob. Hana até. Na ureueng palak keu gob bloe Honda, tidak boleh. Na ureueng beungèh keu gob bloe moto, enggak, enggak, enggak boleh. Masuk. Kadang-kadang watèe trok meulintèe gob, gara-gara trok meulintèe gob, keu jalan trok meulintèe tanyoe. Kalau keunoe contoh. Nyoe aneuk tanyoe, nan jih Aquaria. Nyoe aneuk gob, nan jih Greenia. Green. Beugreen, beugreen tu. Ka, keubeutulan di Aquaria nyoe, iji ka trok linto. Mak si Green nyoe beungèh, pakon? Sabab trok linto keu aneuk gob, hana trok keu aneuk gata, padahai saboh lé jai gula. Bèk meunan hai trok po taat alu. Kadang-kadang gara-gara meukawen aneuk gob, oh. Gara-gara meukawen aneuk gob, oh. Bèk peugah-peugah haba malam linto, keu linto. Ha, di Aquaria. Oh, idéh gampông lôn, idéh pré kheun na bangon di droe kheun. Ah, Bang Cleo. Na Bang Cleo kheun. Ah, gimita syedara barô tabah bak lôn. Na awak laén inoe gampông tanyoe, di Aquaria. Na, Bang, awak na rumoh di Green. Saboh rakam mandum. Oh, ka turi lé ka laén jih. Meuturi jih tengok, rupa jih ka jadeh Cleo ngon Tigri. Rupa jih gara-gara meulintèe gob, trok meulintèe dah. Kucing ka meulihat meulintèe gob. Nampak bunyi. Hei, Mak. Mak. Gob bloe Honda bèk sakét dak? Gob bloe moto bèk maté dak? Nah, hana, geutanyoe empat rumoh. Inoe rumoh gob, inoe rumoh gob, ilikot rumoh gob. Ureueng blah noe. Phon-phon hana tapeue, lheueh nyan ka geubloe Honda Vario, Honda Vario barô. Geutanyoe watèe gob bloe Honda Vario, até nyoe ka mulai bumerang. Allah. Na dua minggu lheueh nyan, ka bloe lah Honda ureueng blah noe, Vario dua boh geubloe. Gobnyan pih awak nama tu bakal sehat walafiat nyan nama tu. Kata habis, jeuet beugadang. Sakét gara-gara gob bloe Honda, iyalah, iyalah. Tiga minggu tinggai bakal sehat walafiat, trok tu ureueng likot rumoh. Teungoh ujeuen keujah. Beugeutanyoe ka trok keunoe ka kok. Geumeu ureueng likot rumoh ka trok keunoe ka kok. Ujeuen-ujeuen ngon peue gajah. Ban lôn woe tok Medan, lôn puwoe moto Civic turbo tabah ka maté. Igob maté, ipok lé moto, igob nyan maté, gob lom. Moto. Na mangat udép. Mak, udép nyoe dengki keu gob han bahagia, mak beuh SOS, senang orang susah, susah orang senang. Até nama ka tutah gob, ka teunang nyoe, agama ka teunang, ka tutah nyoe. Pajan gadôh mak tutah gob, ureueng nyoe teunang boh bulan, sakét nyoe. Teungoh beutôi, sakét nyoe. Pajan cit teunang. Hana peureulèe tanyoe dengki keu nikmat gob, dengki keu atra gob. Tanyoe beusibok ngon atra Allah bri keu tanyoe, bèk sibok ngon atra gob. Manusia ini sering mengkerdilkan nikmat di tangannya karena sering melihat nikmat-nikmat di tangan manusia lain. Tanyoe kayém tapeucék nikmat bak droe, tanggap hana bak droe, gara-gara lalè ngon nikmat gob. Semoga kali ni aku ya. Hai, Mak. Mak. Na tiga ureueng juga cerita bacut-bacut toh nama dia. Tiga ureueng geujak bak Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, pengarang kitab Hikam. Geujak bak Syekh, nyoe. Di lôn Syekh kan, lam udép lôn hana karunia sagai. Peue keureuk nyan mak hana karunia ka? Syekh. Lôn lam udép lôn hana karunia sagai. Lôn hana rezeki sagai, lôn hana sagai, hana mana sagai udép. Geutanyong lé Syekh nyan. Hai. Mado peue peureulèe? Inoe lôn jok péng keudroe 100 juta jih contoh. Lôn jok péng 100 juta keudroe, kucungké ngon mata awak nyoe jih. Bèk, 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 ya. Boh ka jeuet, kujok péng 100 juta, kukoh jaroe bandua atas jih. Nyan bèk jih. Kujok péng 100 juta, kukoh aki bandua atas jih. Nyan bèk jih. Kujok péng 100 juta, kucudok ngon nyoe, kutulo bandua atas jih. Nyan bèk jih. Nyang hana karunia pat jih. Hana karunia, hana karunia tu. Janda buta. Jaroe ka karunia, aki ka karunia, abah ka karunia, geulinyueng ka karunia, mata ka karunia, meunyoe ka karunia, ék keunoe sidroe, ék keunoe, bah kuputa mata meudua blah, jatah seudeukah ka meunan, ka kau ata lam. Beri. Nah, nah. Keujiak beurah ka karunia. Eh, mata karunia. Hai mak meutuwah. 500 thôn na ibadat, uroe na puasa, malam na ibadat, uroe puasa, malam ibadat, uroe puasa, malam ibadat. 500 thôn han ék bayeue untuk ti'eun bulèe mata. Kon tineuk mata beuh, ti'eun bulèe mata han ék bayeue 500 thôn ibadat. Kon karunia. Makanya. Kon mata, ti'eun bulèe mata. Nyoe keuh watèe ti'eun, ti'eun bulèe mata. Muphom kah? Udah lah. Lupa lah. Nah, awai ada keh juga lagi. Enggak, Bu. Na beungèh mak? Na peureulèe mak dengki keu gob? Na peureulèe mak iri keu gob? Mak. Mak, mak. Mak. Na peureulèe dengki keu gob? Abang na, lôn kiban han dengki keu gob. Lôn dari 160 boh KK, lôn adalah penduduk lam Bait nyang paleng miskin dan kayém that ikab di lam Bait. Sabab rumoh hana paih. Lôn abang na nyang paleng gasien abang na. Kamoe na 160 boh KK, lôn ureueng nyang keu-160 gasien. Mak, mak eu, gasien-gasien awak droe bèk dengki keu gob mak beuh. Gasien-gasien awak droe bèk beungèh keu gob mak beuh. Peue na teupeue awak droe mak, tanyoe geubri gasien lé Allah na hikmah. Mak eu, salah saboh hikmah geubri gasien. Hai, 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 ureueng gasien, ureueng gasien, kalon keunoe lé, bèk keunoe lé, eu. Eu. Kon nyoe teuk bèk beungèh ngon Allah, nyoe dak gasien, ni ka lé-lé beutôi ho. Bukan Allah sayang nyoe teuk. Tanyoe geubri gasien na hikmah. Allah that tanyoe geubri gasien na deukot. Bèk trép that geupeuriksa teungoh uroe kiamat. Bukan, mak contoh ni contoh. Ijak Pak Bupati jinoe geukheun. Ubena awak gampông lam Bait, han jeuet duek lé ngon sidroe pinah mandum. Malam nyoe, teungoh beungoh watèe, kira-kira nyang paleng awai teumé pinah barang, ureueng kaya peue ureueng gasien? Oh ya, di donya kan gadoh. Geubri gasien tanyoe, pakai pikiran tu, geubri gasien lé Allah Taala. Hai mak meutuwah, bèk trép hak peuriksa uroe kiamat teungoh mak. Ho. Ho. Bèk trép hak peuriksa uroe kiamat teungoh. Awak peuriksa pane awak, awak lam Bait. Bajèe. Na cit limong boh malaikat. Bajèe balkot, na cit dua boh dari jih. Toh, bèk beungèh makanya. Na cit dua boh pakai-pakai kokoh beuleumô nyan. Ukeue-ukeue bak beurangkat. Video boh aja. Video na kolor. Lhèe boh tok nyan ka beukah jih. Honda na. Honda hana. Gari na saboh ata awai keuneuk bahya. Rumoh, rumoh, rumoh kayèe jameun hana rayeuk buku. Nyan toh nyang rumoh nyoe, peurintah rumoh, bak buka jih, lewat, lewat. Nah, deh, deh. Deh, deh. Peurumpok ureueng kaya nyoe. Ka meunan awak, awak lam Bait. Ah, bros padub na? Bak bros mantong. Ya Allah, Tuhan, lôn warak teutô deuh beurita. Tak ada beurita bak bros mantong. Bak bros. Bros, bros, bros padub na? Bros malaikat na kala tu na 15 boh, oprok keu limong boh plôk-plôk putéh nyan. Lam plôk putéh padub na bros, na cit saboh boh plôk putéh nyang teutoh lé peuru'oh. Untuk bak bros beurita di uroe kiamat. Oh. Beurita uroe kiamat, bros. Nyang watèe meujak khanduri na, watèe meujak khanduri, awak kalon. Jilbab nyoe warna coklat. Nyoe bros hana cocok lagèe uji jak rumoh jih dak kira-kira. Na bros nyang matching ngon jilbab lôn. Lakèe bros gob piak, piak siat. Pakai hana pulang-pulang ni sampai uroe kiamat. Nyang kumat gara-gara bros gob keuneuk. Nyang paleng lôn peugah peue mak, nyang kaya-kaya trép hak peuriksa di uroe kiamat, nyang gasien-gasien bangga hana trép sagai, tapi deungon syarat gasien nyang beusabar. Gasien nyang beusabar mak. Pernah teupeue awak droe? Nabi Muhammad geumeudoa bak Allah, "Allahumma ahyini miskina." Ya Allah, neupeuudép lôn sibagai ureueng miskin. "Wa amitni miskina," neupeumaté lôn sibagai ureueng miskin. "Wab'atsni fi zumratil masakin," neubangkét lôn uroe kiamat teungoh lam golongan ureueng miskin. Meunyoe kutuléh doa nyoe lé lôn, nyoe kubagi pasti hana toteng kheun. Kutuléh nyoe bri jadah nyoe lom. Doa lakèe wéh di neudôk. Nabi Ibrahim, "Ya Allah, neupeuudép lôn gasien, neupeumaté lôn gasien, neubangkét lôn teungoh uroe kiamat ho ureueng gasien." Sayyidatuna Aisyah peurumoh Nabi, watèe geudeungoe nyan doa Nabi geutanyong, "Rasulullah, pakon talakèe droe beugasien, pakon talakèe maté beugasien, pakon talakèe beupeutaho ureueng gasien uroe kiamat?" Geukheun lé Nabi, "Kareuna ureueng gasien 500 thôn leubeh awai tamong syeuruga dibandingkan ureueng kaya." Hei, 500 thôn. Ureueng gati 500 thôn leubeh awai tamong syeuruga dibandingkan ureueng kaya 500 thôn, bu, 500 thôn. Meutapreh tabunggah mata rem dadeueng. Tanya. Apa dadeueng ada tinggi tabunggah? Tanya. Teungoh tapreh tabunggah ni tu untuk cong lé tu. Beh leubeh bagah. Tawai deungoe. Tanya. Peue nyang keuneuk peugah? Meupreh tabunggah mantong trép. Nyoe peukon mak. Nyan tapeugöt paspor idéh bak kanto lé mak. Ya Allah, Tuhan lôn. Trép. Ureueng kaya, mak, ureueng gati 500 thôn leubeh awai tamong syeuruga ngon ureueng kaya. Di donya nyoe ureueng kaya beutôi-beutôi kacamata, peue keuneuk ureueng kaya? Geuneuk luwa. Lé-lé, ingat uroe kiamat, mak. Ureueng kaya tangak-tangak, lewat ureueng gati. Hai, guys. Sorry banget dah, geuneuk luwa. Seumangat ureueng gati. Seumangat ureueng gati. Takbir. Nyang gati-gati nyoe teurakeh nyoe. Mak, mak, lé lakèe kaya apa? Lakèe bak Allah Taala beumudah rezeki. Lé lakèe bak Allah na peue? Ya Allah, meureuka lôn beukaya até. Sabab ureueng nyang hana kaya até, dak kaya harta ka tinjek. Nyan ka lheueh mak ureueng, hai ka lheueh hai. Rumoh kau biek, kau biek. Cek, apa yang beri gaduh ni, bergaduh pun rumah. Anak baju tu. Hana meunoe lé, ya. Hai, dak ka lheueh lé, dak putih apa? Ureueng kaya harta, hana kaya até. Ureueng kaya harta, mak, kan? Tapi hana kaya até, memang luwa, ha. Ka, mak? Ureueng kaya harta, hana kaya até, kalian kenal, ha? Rumoh lhèe lantai. Lam rumoh jeuet buka lapangan voli saboh, lapangan futsal saboh, lapangan bulu tangkis saboh, tenis meja saboh, na bola angkot lagi lah. Kupi raya rumoh, lhèe lantai rumoh, ali granit paléng mahai, gorden han ék koh, beukosé luar biasa, cen watèe idong nyamoe meujeuet, aduh, dia keu nyamoe. Lagu anak rumoh, ya Allah, CCTV rata lagoe. Ha? Ini keu bok bunga putéh trok takue. Oh, bak kayèe bonsai. Na bak janda, janda belang, na bak janda, janda bolong. Ada berapa bak? Ha, na lam bak kelengkeng, na bak rambut, na bak ni, na bak nyoe. Na lam pos security wa droe jaga. Gerbang jih otomatis, watèe peumeutoe nyan dah keudroe, watèe nyan tutup keudroe. Luar biasa kekayaannya. Tabungannya di bank sebanyak 5 triliun. Dia banyak uangnya, istrinya pun sangat cantik, emasnya banyak, tapi dia masih juga mau nerima uang sogok. Dia masih juga mau korupsi uang rakyat. Dia masih juga mau makan uang riba. Apakah dia orang kaya? Bukan. Dia hanya kaya pada lahirnya, tapi hatinya tak kaya dengan bukti dia masih rakus, makan uang rakyat, makan uang korupsi, makan uang sogok, makan uang riba. Dia tak kaya pada hakikatnya. Maka minta pada Allah, "Ya Allah, kayakan hatiku, ya Allah." Ya. Amin. Nampung. Mana mau? Banyak. Ureueng péng ni macam-macam rakyat ni kata. Enggak. Hemat. Sebenarnya kan, kaya até dan lepak mak, watèe ada cara bersyukur, nyan keu kaya até. Lagèe nyoe, contoh. Sidroe ureueng geuduek lam moto Pajero. Moto apa? Pajero. Pajero Sport. Lam moto, inoe ka nyang ba moto, inoe peurumoh, aneuk likot nambong. Dia tu. Watèe geujak bak jalan bak binéh blang, geupeudong moto dia keu kalon lam dan teungoh teuhai peuet angén. Eumpadi maya-aya mupok-pok pucuk lagak, keudeh geucok HP geufoto suasana di bak padé di bak foto-foto meukalon di lam blang. Ya Allah, na sidroe agam bak teungoh blang, teungoh geuteungoh bacut-bacut dari lam blang beuiak that teuk, inoe bak sagoe nyoe, aneuk ngon peurumoh bantuk blang geuba pu bungkôh lam, geuba pu lam pisang teubungkôh teulayu pakai tira. Kuah-kuah umur boh iték masin siblah, pakai tamah keupeue lom, Allah Taala. I boh putéh, pakai jeruk mirah, pakai éh lam ipo di rumoh Allah. Tu bak jambu, buka bu pajoh sama-sama, suap suami keu istri, suap si istri untuk suami. Na neupeu keu lé ureueng lam moto, ureueng lam moto keu, peue keu lé ureueng lam moto. Hayeue that awak. Keu mak peurumoh. Hayeue that awak. Mangat lheueh dua teungoh blah. Angén geuseupo-seupo. Bu jih dibungkôh ngon pisang teulai. Anan na boh iték masin siblah. Anan na kuah umurung. Disuap-suap sama istrinya. Diculok-culok baru kena abah sama suaminya. Na lom iboh putéh pakai sirup pakai es. Sibak mangat. Ureueng lam moto peugah mangat ureueng lam blah. Ureueng lam blah nyoe dum-dum pindah geukheun. Awak jih galak keu ngon moto binéh jalan. Ngon moto binéh jalan. Awak nyan mangat. Na moto, ho nyang ijak na ngon peue ijak. Lam moto na AC, ibeudé AC neupi. Moto beudé gai tu. Mangat duek adak di laut moto Pajero hana tameungeundak. Ureueng duek lam moto peugah-peugah mangat ureueng duek lam blah. Ureueng duek lam blah mangat ureueng duek lam moto. Pat mangat adak. Ka na mangat na bak umi. Nan teumpat mangat na. Watèe tanyoe bisa meusyukuri. Bersyukur kepada Allah. Kayaknya, Alhamdulillah, wa syukru lillah, bersyukur pada-Mu ya Allah, Kau jadikan kami saudara, hilanglah semua perbedaan. Lôn awai cit nai pakat duek ngon Opik Mahotim. Kampung Hotim, lôn tu gini, lôn palak nyoe ureueng mita-mita viral ngon lôn hai. Ya, Kak Dewi. Nah, deungoe mantong, Mak. Hase mantong deungoe pidato, Mak. Hase, Mak, mantong, Mak, kan? Hase. Hase, kan? Paki-paki kan deungoe tu. Bingung. Dia tak dengar teh. Heh, mantong bisa deungoe pidato. Bisa. Oh, oh, ya. Watèe coh lé ulèe, dia bilang, "Hei, coh lé ulèe." Hana bisa, ya. Ka habéh ni coh, hana bisa, hana bisa. Oh, bèk geng-geng lu. Ya. Nah, lewat mak mantan. Jadi, bunoe awak ka trok, ya, tu dah nyoe, ka trok. Wah, jalan dah. Berarti mak tanyoe baru mangat bak carông, mak, meunan teupeu, ureueng hana teupeu-teupeu, ya. Ya, kadang na ureueng hana teupeu-teupeu. Mak, galeng lawat. Lam donya dua tok, dua tok peureulèe, na neupeu. Watèe mangat tasyukur, watèe susah tasaba. Syukur ngon saba dua boh tayeueb, nyoe syukur saboh tayeueb, saba saboh tayeueb. Dua boh tayeueb nyoe baru jeuet tapo trok deungon bak Allah Taala. Jika engkau hanya bersyukur tapi tak bersabar, maka sayapmu patah sebelah, engkau tak mungkin terbang kepada Allah Taala. Engkau hanya bersabar, engkau tak bersyukur, maka engkau tak akan bisa terbang juga ke sana. Engkau mesti bersyukur ketika Allah berikan untukmu, engkau mesti bersabar ketika Allah ambil darimu. Nyan cara jih hana laén. Kamoe, oh, tanyoe kadang ada keluarga, maaf, mak, contoh, dalam keluarga. Umur pernikahan tanyoe ka 17 thôn. Hana aneuk miet lam saboh. Watèe umur pernikahan 18 thôn, meunan teuk, 18 thôn baru na aneuk saboh. Toh dah buh na, aneuk cit aneuk kaul, watèe malam na takheun bak tuha bang, mudah-mudahan uroe keu usaha malam nyoe baik na, kheun nyan. Baik na, kheun nyan. Nyoe lôn na meukaul-kaul, lôn kheun-kheun bak Allah, lôn seumayang, meunyoe geubri lahé aneuk uroe keu, buboh na Teungku Rahmat Fajri. Lagèe Teungku ganteng ceramah malam. Rupajih meunan teuk. Maka ureueng puji. Meunan geuboh aneuk. 18 thôn ka hana aneuk miet, watèe nyan meuruna alhamdulillah ka Teungku Rahmat. Ka geuboh nan Rahmat Fajri. Ya Allah Tuhan lôn, teungoh tasayang-sayang, taweuh-weuh, ban lheueh acara peutrön bak montok, ban lheueh acara peutrön bak tanoh tok, ya Allah Tuhan lôn, ka habéh umu teuma. Ka habéh umu teuma. Inan keuh Allah uji tanyoe, na beungéh keu Allah meuhat. Ka 17 thôn tapreh, watèe 18 thôn barô na, barô tapeutrön bak tanoh ka geucok teuma lé Allah Taala. Allah keuneuk kalon pane bi taba tanyoe. Na tatem na Allah, na beungéh keu Allah, na ridho keu Allah. Jika kau ridho, maka Allah ridho kepadamu. Bèk beungéh-beungéh. Bèk reuncana keu, ya Allah. Ya Allah. 17 thôn, ya Allah, kutaba. Kuusaha ureueng malang meubukri ni. Nyan awaknyan teubayang watèe kuusaha jak keurandah jih. Oh, oh, oh. Watèe geuusaha, na jak bak dokto, geujak bak tukang rajah, jak. Aduh, aduh. Kenapa? Jak bak tukang rajah, jak bak keunoe, spesialis nyoe kiban. Watèe habéh meunan beutôi. Ya Allah. 17 thôn ka lôn tahan rimpu, ya Allah. Lheueh 18 thôn barô na. Barô ban lôn peutrön kheun bak tanoh, ya Allah, ka nicok, ya Allah, Tuhan hana di, ya Allah. Cuk potong likot rumoh lôn, aneuk 15 boh ka meusitu-situ lé. Pakon aneuk nyang mantong geucok meulhèe boh, ya Allah. Jeuet nyan. Jeuet. Lôn tanyong, tanyoe teupo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sesungguhnya kita milik Allah dan kepada-Nya lah kita akan kembali. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, milik Allah Taala yang di langit, yang di bumi, manusiakah itu, tumbuhankah itu, binatangkah itu, airkah itu, udarakah itu, batukah itu, semua yang ada di langit, di bumi, yang kecil, yang besar, yang kasar, yang halus, yang pendek, yang panjang, yang putih, yang hitam, awak lam air, awak lam getah. Mandum ata Allah Taala. Maka aneuk buah tanyoe, ai, mak, mak, cok aneuk tanyoe peutakheun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pintu watèe geumuri nan bèk-bèk. Keuh geucok bèk nyan dong nyan. Bèk geumuri nan dari mata peng kata pelajar na buku. Lheueh-lheueh aja dah tujuh tak peugah laén. Beda video. Tanyoe lagi aneuk muda, tanyoe. Mana hotel ini mau? Mana Tuhan ni ya? Allah. Beda kata. Beda kata. Pakah na ngon ni dah, tu apa? Mak. Satu sayap namanya syukur. Satu sayap lagi namanya apa? Sabar. Sabar. Dengan bersabar berarti engkau akan terbang. Dengan bersyukur dan bersabar engkau akan terbang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Trok bak Allah. Nah, gah. Gua nama batai, gua habis lu buka. Lupa kali ni. Nyo, nyo. Ata keh nyoe kaleng jih. Hai. He. Meunan deungoe ada. Ateueh nama meunyangkot ngon Nabi Muhammad pasti muli. Nyan bèk tuwoe, nyan kode rayeuk dah. Ateueh nama ka meunyangkot ngon Nabi ka muli. Mak, peunan teupeue, mak? Peunan teupeue, mak? Madinah na teupat. Madinah na teupat. Hai Madinah na teupat. Bak teupat tu lah, tu nama nenek meuha. Atau teupat hi, nama tu nenek meuha. Nenek meuha, bang buka bakso, nah, nah. Hai, mak, ikan dulu ni. Bèk dua pun kode ni, bang. Setiap yang menyangkut ngon Nabi Muhammad pasti mulia. Lagèe nyoe, Mak. Nabi Muhammad, watèe umu 40 thôn, geuangkat jeuet keu rasul. 3 thôn di Meukah geudakwah secara rahasia. Berarti 43 thôn umu Nabi keunan. 30 thôn geudakwah secara terang-terangan. 53 thôn umu Nabi di Meukah. Awak Meukah keuneuk poh Nabi, awak Meukah keuneuk siksa Nabi. Maka bak saat nyan Nabi Muhammad, mak buah, mak, Nabi Muhammad dari Meukah geupindah u Madinah. Meunan teupeu mak awak tu. Madinah nyan, lam goh Nabi Muhammad geujak keunan hana turi lé ureueng. Madinah nyan, lam goh Nabi Muhammad tinggai keunan hana ijak ureueng keunan mak. Madinah nyan, awai trok dasar tu nama jih Yasrib, ayah. Madinah nyan teumpat iboh-boh ureueng peunyakét. Awak keunan keunan peunyakét budok keunan di iboh lé ureueng. Tapi seuteulah Nabi Muhammad geuduek keunoe Madinah, geujak hijrah keunoe Madinah, geupindah Nabi dari Meukah keunoe Madinah, Madinah, Madinah mulia. Anuroh nyoe mak neukalon, Nabi tinggai jameun di Madinah, tinggai Madinah, sakét di Madinah, wafeuet di Madinah, geuteumiyueb di Madinah, gara-gara Nabi pindah Madinah, Madinah, Madinah mulia. Ka nyoe. Neukalon uroe nyoe kubu ureueng Madinah neujak ziarah kubu Nabi mak. Peue nyang peureulèe lôn peugah? Takira hana geupindah Nabi Muhammad keunoe Madinah, hana mulia Madinah. Pakon mulia Madinah? Karena trok Nabi Muhammad Madinah mak. Hai mak! Hai mak! Hai kok gah. Eh, mulia Madinah nyoe hana pinah Nabi Muhammad keunan. Na duka ayah mulia Madinah gara-gara Nabi Muhammad geujak duek keunan. Inoe lagèe nyoe tatakdirkan beuh. Andai kata, ingat, andai kata beuh. Andai kata Nabi Muhammad jameun watèe geupinah lé Allah, geukheun lé Allah, "Muhammad, pinah gata di Ulam Baék." Geuji, geuji. Andai kata jameun Nabi Muhammad dari Meukah, Allah pinah keunoe Lam Baék. Lam Baék uroe nyoe laksana Madinah hari ini. Lagèe Madinah uroe nyoe, ramé ureueng trok keunoe, awak teubiet tamong, jak ziarah kubu Nabi, jak keunoe Madinah, cukup ramé ureueng mak. Tapi mak keu Baék geuyue hijrah hana peuhayal hana. Takira lôn peugah nyoe. Takira geupinah Nabi Muhammad keunoe, Lam Baék uroe nyoe lagèe kota Madinah uroe nyoe, ka nyoe. Lôn tanyong, pakon mulia Madinah? Gara-gara na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap yang sudah ada sangkut pautnya dengan dia, Allah jadikan sebagai sesuatu yang sangat mulia. Eh, mak. Nyang ka bram deungon itu bismillah, mak, biar lupa lain. Dah. Hai. Pane be mulia Madinah abana, mak dan dunia be mulia Madinah, kalian kenal lôn peugah. Sidroe ulama di Madinah, mujtahid mutlak, ulama mazhab, namanya Imam Maliki. Imam Maliki mak ulama Madinah, beliau pendiri mazhab Maliki. Gobnyan seorang ulama terkenal, tak ada tandingan semasa dengan dia. Dialah ulama yang paling alim di saat itu. Peue mak, peue nyang terjadi? Imam Maliki, watèe gobnyan tinggai di kota Madinah, gobnyan geujak-jak lam tanoh hareuem Madinah hana geutok tilop, hana geutem tok tilop. Itanyong lé aneuk murit gobnyan, "Wahai guru kami Imam Maliki, bukankah engkau seorang alim ulama besar? Bukankah engkau mujtahid mutlak? Engkau orang terpandang, engkau orang mulia. Lantas kenapa kau tak pakai sendalmu ketika engkau berjalan di tanah haram Madinah ini, wahai guru kami Imam Malik?" Maka Imam Malik menjawab, "Wahai muridku, aku malu, aku malu, aku malu menginjakkan sandalku di tempat yang pernah diinjak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ha, keujeuet gilo ngon gilo, nyan teumpat nyang pernah geujak-jak Nabi jameun. Dumnan mulia Madinah, Imam Malik. Mak, nyoe kota Madinah, gampông Lam Baék nyoe kota Madinah, meuji. Tanoh hareuem Madinah ubé notok meuji. Ubé panggong nyoe tanoh hareuem Madinah. Imam Malik, watèe takén ie, watèe takén èk, geuteubiet, han geutoh èk, han geutoh ie, dalam tanoh hareuem Madinah, geuteubiet u luwa, han geutoh na pakon. Na jasad Nabi nyang mulia lam tanoh hareuem Madinah. Eh, geutanyong lawét nyoe, meunan-meunan jeuet teungku dah tu, eh. Umur dia kalah je. Tanya. Oh, ini meunan jeuet teungku, pandai-pandai tak umur kalah. Mulia that Madinah. Pakon mulia Madinah? Karena Nabi Muhammad geuduek di Madinah. Na muphom? Na muphom? Jarang that. Lôn peugah jeuet. Jeuet. Hemat. Ma. Lôn, lôn, lôn. Duri lôn. Oh, nan teungku ceramah lama. Kan saru geunawa. Tona. Oh. Sekarang kena. Lôn, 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 lôn. Hei, lôn, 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 lôn. Cuba na ureueng muda. Kana ureueng muda. Lôn, lôn jak ceramah. Enggak. Lôn jak ceramah Maulid Nabi. Na deungoe anda? Lôn jak ceramah Maulid Nabi, ya? Lôn jak ceramah Maulid Nabi, lôn peugah hadis Nabi. Lôn peugah keulebihan Nabi. Lôn peugah keumuliaan akhlak Nabi. Mak, lôn hana mulia, mak, lôn hana mulia, hana mulia. Ahmad Fajri hana mulia, peugah ureueng biasa, ureueng kuto. Tapi karena lôn jak peugah teuntang ureueng mulia, lôn jak peugah teuntang Nabi, lôn jak peugah hadis Nabi, lôn jak peugah akhlak Nabi, lôn mulia mak gara-gara lôn jak peugah ureueng mulia. Bèk dua dah bunoe beuh, ateueh nama kamoe keu Nabi Muhammad pasti mulia. Lôn jak ceuramah-ceuramah Maulid Nabi, gata lôn hana mulia. Karena nyang lôn peugah teuntang Nabi, lôn mulia mak. Geutelepon lôn lé ureueng tadi. "Assalamualaikum, Teungku Ahmad Fajri." "Waalaikumsalam. Ya, ini saya. Ada apa, ya?" Kembali ada beutinggi bacut dah. Lawan nyan, nyoe Teungku kamoe dari kampung Lampan Haleung lah Teungku. Ma, peue hai kira-kira nyang jeuet lôn bantu? Meunoe Teungku, kamoe peureulèe droen untuk ceuramah bak teumpat kamoe, ina watèe Teungku tanggal sekian buleuen nyoe. Maci lôn kana siap dari jadwal, hi ka peunoh tanggal. Hana peunoh. Siap, bangun lôn kana lewat HP, siap lôn kembali nak, siap, assalamualaikum, bos. Padahai cit kosong dah. Sok peunoh dah. Assalamualaikum. Nyak, jih, insya Allah, lôn mantong kosong, nyoe cit saboh di inan keudroe, cit rezeki baru. Keu nama? Ka jadi lôn puji, lôn kheun jeuet, tapi hai panitia, lôn hana ngon jak, lôn hana lôn moto. Mak. Gara-gara lôn jak peugah teuntang ureueng mulia, watèe lôn peugah, lôn hana ganjak, hana moto, yak cok mak moto, yak cok, yak cok. Keu moto alah tu aja. Ngon cipit rubu. Nah, hana moto yak cok, enggak. Lheueh yak cok, ipeuduek likeue lom, ibuka ngon pintoe. Nyoe mak kon lôn lakèe mulia hana. Ibuka pintoe duek likeue, na ngon tupi-tupi, hana payah ngon tupi. Keunyoe, iba moto bacut-bacut, na polisi dituet ireng pakon bèk tampil dikeujak teungku beuceuramah. Keunyoe, ireng moto bacut-bacut, trok bak teumpat cit ka ramé-ramé geupreh, tokoh masyarakat, teungku imum, bapak geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha ikreun, tuha hana peureulee, dan tuha tuha, dan tuha pungo, ka kah-kah meunyoe. Hana moto yak cok, iba moto bacut-bacut, duek likeue. Na ngon teupie, hana payah tuwoe teupie, bah hana payah tuwoe teupie, beuh. Trok bak teumpat ceuramah ipreh. Watèe ipreh trok keunan ka meusalam-salam, trok mak-mak jaroe. Ka kheun teungku neuduek, na ureueng teuma duek bak kursi geutem beugah geuduek teungku, makanya teungku mulia. Mak lôn kon teungoh peugah mulia droe, mak. Mak beuh, gara-gara lôn jak peugah teuntang ureueng mulia, geubri mulia ureueng peugah, mak. Mak, watèe trok teumpat na teungku, geukheun lé ureueng po teumpat. Teungku nyoe, alhamdulillah, ka neuri ka siap di dalam, ka tamong dalam. Tamong dalam, mak. Duek, taduek nan duek. Cit ka siap, ladôm teumpat cit. Ileue amba lagèe nyan, ileue na sajadah teuka, khususan ila Teungku Rahmat Fajri. Duek na ateueh nyan lom. Na pura-pura hanté bèk lom ada, hawa meuinan. Ka, duek lé teunang. Watèe na duek teunang mak dua, na eungkôt paya, na eungkôt teupanggang, na tirendang, na matak putéh, mana beurokon, na kuah beulangong, na kuah tôp, mana na Fajri lam mata goe. Keu Fajri. Boh anu hanté balak dah ya, boh na Fajri. Wah. Na nyang keu na, teungku nanti baca Fajri tu ya. Oh, ni nyang paléng na peugah, ilikeue mak, ilikeue, ilikeue. Eungkôt paya, eungkôt panggang, ti manok, ti manok, ti manok broken seumut, ti manok teupeu lado ijo. Kenapa manok lado ijo? Hah? Lado ijo. Ha, ti manok, lôn pajoh-pajoh tok, ho keunan. Ti manok sambal ijo, ha. Na kuah tôb lam, ada disediakan, kadang na kuah nyan, keunan kuah beulangong, kalambu nyoe kan. Kan na kuah nyan. Ana na ie putéh, na ie aqua, na ie kupi, na boh timang ka lheueh teucam. Ana na boh, dak kuci ingat-ingat dah unoe. Na boh balak, na boh limong, na boh pisang. Ana nyang broken na ngon serbet, na ngon tisu, tisu pasé yuwah. Ana gulom na ngon ie jalok. Sama. Ana gulom tu apa dak kena bak teungoh ka na beukat, na seurabi, na pupu, na puding, harus pupu moe na. Harap pungo ada dikit pupu. Halo, geukheun lé ureueng po rumoh bak tanyoe. Teungku, nyang kreueh-kreueh ureueng rumoh, nyang leumoh-leumoh ureueng teuka. Dikit-kit kru geunteng. Nyang beuna peugah, cukup le makanan ya Allah Tuhan lôn. Hai mak, keuhana pajoh bu. Hana payah mak, awak pajoh bu. Ci kana ureueng teungku, nyoe mangat hati rendah. Watèe lôn jak keudéh, lôn orang nyang macam-macam lôn keuneuk. Nyoe teungku nyoe khas lôn, nyoe khas lôn. Ubé na piréng kah lôn ngon lôn, kah lôn ngon lôn. Kah lôn ngon lôn. Hai mak, lôn ka lôn peugah mulia droe, kon mak, lheueh pajoh bu teungku, duek di ah. Aneuk ka pakat jak, piôh. Ka na teumpat khusus teungku na piôh, piôh. Nang teumpat lah hana peugah, hana peugah kipah angén, hana. Kipah angén nang sediakan mak. Dika-dika geuleuh. Hai mak dua, trok ureueng, trok kamoe pada tempat pidato. Panggong ka lheueh seusedia mak, son ka lheueh geutewa, lampu ka lheueh geubu. Nyoe peunak-peunik nyoe ka lheueh gantung mak dua. Na payah lôn ubah-ubah panggong lôn. Penonton leupah lagi apa tambah muda lagi. Ya. Panggong ka na, broken tenda ka na, kursi ka na, son ka na, ka siap teungku. Angon mi, angon nyoe na, angon kursi na, angon iu na, tambah na iu tambah tadi, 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 tadi. Ka nyoe, nyoe peugah mak. Ka nyoe, lheueh pidato mak na jén ié lam, ié pèk dalam ka beutôi. Hana beuleuh kueh dulu, na kueh broken, abang dah kalian kulét, kulét jagong, apa dalam pun na. Dalam kueh ada balang ngon kulét, buah jagong pun na. Tidur dah dulu. Jagong makan. Jagong sawah. Ka nyoe, hana beuleuh kueh. Keumulia Rahmat Fajri beuh, keumulia Rahmat Fajri beuh. Pakon leubeh mulia karena tajak peugah ureueng mulia. Neukalon keunoe, neukalon keunoe, ubalek, ubalek. Nyoe meuah beuh, lah hana ukheun kureueng beuh, ukheun keudroe, ukheun keudroe. Ubalek. Meuteujih lôn calek, meuteujih. Nyoe meuah, lôn keu awak lôn calek. Tapi keu hai jih wai. Meuteujih lôn calek. Malam nyoe lôn keuneuk kompanyi nyoe. Panggong payah tewa keudroe na deungoe. Son payah tewa keudroe na deungoe. Ié payah ubloe keudroe na deungoe. Buah-buahan payah ubloe keudroe na deungoe. Di awak jak keunan kompanyi nyoe malam nyoe, payah bagi péng teutôh ribèe saboh jih tem du. Ka nyoe apa? Nyoe ka? Pakon? Calek geupeugah droe, geupeugah Nabi. Piléh lôn, piléh lôn, piléh lôn. Peugah droe. Lôn hana jak peugah droe nyoe. Oh, peugah Nabi Muhammad. Tapeugah akhlak Nabi. Ateueh nama nyang menyangkut Nabi Muhammad, muli. Ya. Kira-kira nangkong mata geupeugah lé ibu tak nyoe? Bohong? Bereh, bereh. Tanya mak. Allah, bukoh ka? Lagi minta maaf ya, wai. Berat kali orang tahu ini. Berat. Ma. Ma, ma. Tahu nggak? Masih banyak lagi kelebihan Nabi Muhammad. Le dah. Dia contoh dulu, kan? Nyoe bacut klip nyoe, insya Allah anak klip-klip kan lebih. Wah, alhamdulillah, 27. Berarti 15 minit. Ingat 15 hati. Nyoe hana deungoe dalam, nyoe penting. Ha? Hana tanya nawai mana? Mak, mak hai. Mak. Hai. Lagèe ureueng peugah nyoe. Nabi Muhammad nyan mulia, hana ureueng peugah laén. Iya. Mulia, hana ureueng peugah laén ubé. Toh mulia keunan contoh. Watèe mak kandong Nabi, mak Nabi kandong Nabi Siti Aminah, mak Nabi watèe kandong Nabi, hana apoh apah, hana meu'euh meu'ah, hana reu'uh reu'ah, hana susah payah. Malah mak Nabi, watèe phon-phon geukandong Nabi, gobnyan hana geuteupeue droe teuma hamil. Hana geuteupeue, bahkan hana rata teupeu. Kon beda ngon tanyoe. Geutanyoe watèe takalon bak foto priwet, takalon bak foto uroe pesta, tanghi cit hana moe-moe lé. Beutôi, beutôi. Na nyang meunoe. Na nyang watèe éh lam naleueng bupok ulèe. Na ngon beurokon, na ngon buah-buahan geutik dan beutôi-beutôi tok teunak. Apa takalon bak priwet, ya Allah, alangkah bahagia nah. Sanghi teuh hana moe-moe lé, rupa jih 3 minggu lé u linto rumoh meuiduek teuh. Leupah iduek. Iduek wanita. Ka hamil. Watèe ka hamil ka meulayeue sakét bak ulèe até, ka keuneuk meumpah-meumpah. Hana mangat nyoe, hana mangat jih. Mangat bak abah, hana mangat bak pruet, mangat bak pruet, hana mangat bak abah. Geureuek teubiet mata, hana mangat nyoe, hana mangat jih. Mak Nabi hana lagèe nyan, mangat bak kandong. Geutanyoe hana deungoe kandong Nabi, ka hawa boh jambèe kling. Boh jambèe kling ba tai lam reh hana pat laén. Cuma itu bang, nanti ingat ureueng nyang watèe tanyoe jak maén keudeh Pasir Putih. Ingat, dah hawa mantong boh jambèe kling atau ureueng nyang keudeh. Na dak jeuet lôn bloe cit ba tai deh, bak tapat laén cit laén rasa bang watèe keudeh. Budak linto teuh, demimu wahai tercinta, dari lam bait aku pergi ke lam reh. Udah linto pakai helm, berangkatlah, balap di lam bait, lagi muka pameng tu. Wah. Ubé balap. Akan demi buah jambèe kling untuk buah hati. Si. Trok u lam reh linto bloe buah jambèe kling, 205.000. Lheueh batoe lam plastik gantung likot. Balek teuma, lam até dek linto pun nyoe istri lôn pasti seunang that watèe lôn puwoe rumoh. Meunan trok rumoh, tapeudong honda, tacok boh jambèe kling, tatôb helm, tapeuduek, "Assalamualaikum cinta." Ditaju. Nampak dek boh jambèe kling, "Abang, noh hana hawa dek boh jambèe." Nyoe linto hana kaba, geunjuk aci dan pai beutipeuek. Linto hana kaba. Eh, linto. Eh, linto. Hai, watèe taduek dikeue wali. Hai. Dikeue wali, Bang. Lôn peunikah. Teuma, PI. PI. Lôn peunikah Ti Nurul, aneuk kandong lôn keu gata deungon jeunamé 15 manyam nu tunai. Lôn teurimong nikah aneuk kandong ayah si Nurul keu ulôn deungon jeunamé 15 manyam nu tunai. Watèe neukheun lôn teurimong Ti Nurul keu lôn, sakét jih neuteurimong, seunang jih neuteurimong, seuhat jih neuteurimong, tanggong jih neuteurimong, deungging jih neuteurimong. Di éh jih mandai meugeuribak, juk, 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 juk. Anu, anu. Opo? Anu, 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 anu. Kadang teurai éh, dua beutôi. Ti Nurul lah kadang ni, dua beutôi, wak lima boh, ada ni. Ya, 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 ya. Ya, watèe terima, watèe terima. Apa yang terima? Maka bèk watèe ureueng inong hamil, ureueng inong sakét-sakét lam ulèe até. Nyoe salah, jih salah. Bloe nyoe han lé, bloe nyoe han lé. Hawa jih, hawa nyoe. Ada peue ka han lé. Bèk keu. Ka hawa nyoe, hawa jih. Han lé, han lé. Tampai hawa nyoe. Hanjeuet ya. Hanjeuet lagèe. Ayo, bina. Eh, nyoe hai timang ureueng inong hamil, ka hamil dudoe. Banyak, banyak. Lôn tanyong awak, awak droe na galak linto jih, jih ureueng inong hamil? Lôn dok peugah haba. Ha. Takalon ureueng inong teungoh bangun lagi, lihat deh. Lôn minyeuk kayu putéh, Pak, jeuet lôn boh minyeuk bacut. Ya. Lôn boh minyeuk bacut. Ideh bang, ya. Dah lôn boh minyeuk. Dah boh minyeuk. Pak, lôn sakét. Pak Ki, dah lôn ureueng. Keu abang dah jadi bahat, cuma kamu dia. Kira-kira kok kalian dapat suami kayak gitu, senang nggak? Banget kan? Senang banget. Nyoe hana linto. Dia maunya yang enak-enak saja. Ya kan? Yang senang-senang aja. Pas giliran kita sakit, kita apa-apa, walau ah. Dia nggak mau peduli. Ya kan? Kita sakit, "Bang, pulanglah, Bang. Aku ni sakit berat tadi." Watèe tayue peugah sakét that. Ideh bak keudè, ideh bak keudè. Gèt-gèt kuwoe that. Hana woe-woe. Iwoe dah adik na teuh hai. Na ka lôn cok abang. Na ka, oh, main cit bak keudè. Sakét até ma? Sakét até ma? Oh, jangan kau hancurkan hati mereka, ya. Ayah ureueng inong, aneuk ka lhèe boh akhé tanyoe brôk, ureueng inong hék, tabi tateunak, tabi tatampa, tabi talah, nyoe talah, ureueng inong hana pike lé, tira geulawak kuah geukheun lagu. Kau hancurkan hati. Jadi lagu betul. Kau hancurkan hatiku, hancurkan lagi. Geucingeueng ma ureueng ma, toh banjur deka tu. Allahu Akbar. Na jeuet geubuet linto lagèe nyan? Maka jih awak droen nyang ka lheueh linto bèk ganteng tok. Nyoe ganteng tok hana lé agama, gantung jinoe. Mak beuh, nyang leumbot that tapi nyan pasangan gara-gara jika kau berkeluarga dengan laki-laki yang beragama, insya Allah dia akan melayanimu dengan baik. Beubé, mak? Beubé, mak? Beuh? Nyoe horek tu nyan. Uku no buka. Mak ngandung Nabi. Oh, mak kandung Nabi, ya. Kan kalian nonton malam. Jadi mak Nabi watèe kandung Nabi hana apa-apa mangat. Geukheun lé tiap malam. La ajidu siqalan wala alaman. Lôn watèe lôn kandung Muhammad hana lôn rasa brat, hana lôn rasa pedih, hana. Nyang na sama lôn ngon ureueng inong laén keu gobnyan. Lôn watèe lôn kandung Muhammad lôn hana haid lagèe nyan. Lagèe awak droe kandung Nabi, cit ka hana haid ureueng inong mengandung kan. Mak Nabi geuh cit hana cit haid. Tapi nyang teusakét apa-apa hana. Nyan mak Nabi watèe kandungan ka rayeuk bacut, ka 7, 8 buleuen. Watèe kandungan ka 7, 8, 9 buleuen, mak Nabi hana brat bacut. Hana brat. Hana brat mak Nabi, mak. Geutanyoe ka 7, 8, 9 buleuen ka salah bang keunan. Salah bang keunan. Kadang ka éh kadang hana mangat rasa. Banyak, kandungan ka 8 buleuen, ka 9 buleuen, taduek hana mangat. Éh geuniréng hana meunyoe, éh jageung jeuet, éh deugom lagèe katring. Ya kan? Ha? Serba salah, eh? Serba salah. Susah. Tapi mak Nabi hana mak geubri muli. Keunan teupeu mak, mak Nabi, gobnyan watèe phon-phon kandong Nabi, hana teupeu droe hamil nyan, hana teupeu droe mengandung. Rot toh cit geuteupeue. Rupa jih tiep-tiep buleuen, seulama 9 buleuen mak Nabi kandong Nabi, na trok sidroe Nabi lam lumpo gobnyan. Buleuen peurtama trok Nabi Adam lam lumpo gobnyan. Buleuen keudua trok Nabi Idris, buleuen keulhèe trok Nabi Nuh, buleuen keupeuet trok Nabi Ibrahim, buleuen keulima trok Nabi Ismail, buleuen keunam trok Nabi Musa, buleuen keutujôh trok Nabi Daud, buleuen keulapan trok Nabi Sulaiman, buleuen ke-9 trok Nabi Isa. Ban 9 droe Nabi nyan jak peugah bak mak Nabi mak lam lumpo, beuh keu lhèe nyan, "Wahai Aminah, dalam kandunganmu ini adalah Nabi rahmatan lil alamin. Dia adalah Nabi yang akan bawa agama yang sangat kuat nantinya." Trok Nabi mak bak Siti Aminah, na mulia mak. Ibu-ibu watèe kandong aneuk nyan, to na trok. To na trok. Hah? Disuli? Disuli? Ndri disuli? Hah? Hah, tu? Na mulia mak na. Bacut teuk, hai. Watèe paih tanggai 12 Rabiul Awal malam Senin, ketika fajar menyingsing, itamong watèe keubah fajar shadiq. Bak saat nyan trok dua droe wanita dari syurga, kiriman Allah Taala, Siti Maryam ngon Siti Asiah, dan seukelompok bidadari nyang mulia, trok keunan bak rumoh nyan. Watèe trok keunan, ka siap mak Nabi untuk melahirkan. Bak rumoh mak Nabi na sidroe bidan gampông, nama geuh nyan Bidan Asyifa. Lhèe droe nyang bantu mak Nabi bak saboh riwayat, saboh riwayat teuk peuet droe. Nyang lhèe droe toh-toh, Bidan Asyifa, Siti Maryam ngon Siti Asiah, keuneuk sambot keulahiran Nabi mak. Geukirém Asiah ngon Maryam lé Allah Taala. Sidroe bidan asli jasad ngon roh Bidan Asyifa, dua droe teuk roh dokto Siti Maryam ngon Siti Asiah. Geukirém ureueng mulia, na mulia mak Nabi tanyoe? Mulia. Mak, Nabi tanyoe watèe geulahirkan lé mak, kon rot keumaluan mak lahé, tapi rot saboh teumpat nyang teubuka di bawah tulang rusuk kiri. Nabi kon lahé rot keumaluan mak, tapi rot teumpat teuhah di barôh tulang rusuk wie, teuhah keudroe hana payah koh, lheueh teuhah lahé Nabi, teutôp teuma lagèe teut hana peudeh, hana sakét, hana payah cok, hana meureuek, lagèe teut teuma meukaho. Geupeugah keuteurangan nyoe lam kitab Nihayatul Zain, karya Syekh Nawawi Al-Bantani, jeuet neukalon bak masalah keulahiran Nabi Muhammad di dalam. Lahé mak, kon rot keumaluan mak, sehingga lam mazhab Imam Maliki, meunyoe na ureueng peugah Nabi Muhammad lahé rot keumaluan mak, huköm jih poh maté, karena menganggap menghina Nabi Muhammad. Nyan mazhab Imam Maliki. Lahé rot noe mak. Hei, uroe nyoe na cit lahé rot noe. Na cit. Na. Watèe kai ureueng leueng. Operasi tidak, operasi tidak, operasi tidak, operasi tidak, operasi tidak, operasi tidak. Apa hana? Operasi. Rot noe tiga. Rot noe tiga. Rot noe tiga. Rot noe tiga. Oke. Ha? Meuri lam meucok kan? Dia tanya, "Mak Nabi hana, mak, bui nyoe hana beuki, bui nyoe." Nabi tanyoe, watèe lahé Nabi lam keuadaan teuleugok. Teuleugok. Hana deuh keumaluan Nabi bak bidan sidroe. Watèe keuneuk cok lé Bidan Asyifa, han ék geugrak, geukheun lé Siti Aminah, "Aneuk lôn tabalek ilèe ngon ija sutra barô tagrak, bèk deuh keumaluan bak gata." Geubalek. Trok bak bidan hana deuh keumaluan Nabi tanyoe. Dan lagèe aneuk miet tambai, lam udin di manoe igroe-groe ilmu dari tu dak, tu dak, tu dak, tu dak. Ada, nyan aja daerah Yalang, daerah kecil tu. Tempat Yalang orang. Maka kau dia yang ni kata lu baru dia bakal keluar dia. Orang yang tu nak getuk boleh kok ngejan lu umur beri lu ada biji. Orang Yalang ni, okey, no. Hana deuh keumaluan Nabi bak bidan mak tu. Dan Nabi nyoe lahé lam keuadaan ka lheueh teukhatan, hana payah peusunat Nabi. Mulia Nabi tanyoe. Dan Nabi nyoe lahé hana payah koh dalam beukat. Mulia Nabi tanyoe, hana payah koh dalam beukat. Hana payah koh. Jadi ka payah koh kan? Geukoh adam kamoe ngadoe ya. Geukoh, lheueh geukoh geujepet dan geujepet bajèe. Ha? Meunyoe geukheun lé ureueng tuha, nyoe sahi tinang trép lheueh dalam beukat, sang brat kriet deungoe. Brat kriet. Bu, cit deungoe jaroe nyang trép-trép lheueh dalam beukat nyoe. Na, na kriet. Na kriet. Na kriet. Na kriet. Awak dak hana kriet, hana kriet meunyoe ha. Mak tanyoe bèk kriet-kriet beuh. Lôn tanyoe bak ureueng mak, awak droe na galak keu lakoe kriet? Teuga kriet, teuga kriet, teuga kriet. Mak na galak ureueng lakoe kriet? Tengok. Tengok, na galak. Apa na keu mak bang, bang? Neujeuet péng 70 ribèe, meubloe tah saboh, tah jak khanduri. Umpan carok. Lupa, ina galak mana duit nyan? Ah, hai nanti ya. Banyak. Hai bang, budak. Budak kabeh. Tepung ngaji lah. Tepung ngaji. Oh. Bèk kriet, linto tu bak ureueng inong bèk kriet, linto bèk kriet, mak. Nyang nyoe ata tanyoe ata ka lheueh taseudeukah, mak, beuh. Mak, tanyoe na péng, tanyoe kaya, Tapi tanyoe hana teudeukah, watèe maté tinggai mak kon lé ata tanyoe. Nyang nyoe ata tanyoe ata ka lheueh tajok. Meuteujih kan, abana mak lôn na péng 1 triliun, meuteujih, ho. Lôn na péng 1 triliun. Pakon hana kheun amin? Pakon yo hak kaya tu? Lôn na péng 1 triliun. Amin. Neukheun amin mandum, bangga kaya lôn keu moto. Ya Allah, meuteujih abana na péng 1 triliun. Amin. Makasih ya. Kaya lôn Allah na tabung lah. Mak, lôn na péng 1 triliun, lôn seudeukah 30 ribèe tok. Péng 1 triliun seudeukah 30 ribèe, lheueh nyan maté lôn. Nyang nyoe ata lôn 30 ribèe. Nyang tinggai nyan ka ata lôn lé. Meunan cit awak droe mak, awak droe na méuh bak jaroe 25 manyam. Na péng rumoh 50 juta. Na lampôh padub pat, na umong, na toko. Meunan Abi Humu mak nyan ata gob mandum ka ata tanyoe lé. Nyoe mantong na paih lé dum di dakeu nyan lampôh lôn, nyan tanoh lôn, nyan toko lôn, nyan umong lôn, nyan honda lôn, nyan HP lôn, nyan linto lôn, nyan sapo lôn, nyan suami lôn. Dua boh, bak lhèe boh suami na. Meunan maté, meunan maté. Tanoh ka ata tanyoe, lampôh ka ata tanyoe, honda ka ata tanyoe, moto ka ata tanyoe, lakoe-lakoe ka ata tanyoe. Tanyoe. Tak ka ata tanyoe, tanyoe ka ata gede. Tanyoe. Itu ka WA walai. Ha? Maka mak nyang nyoe ata tanyoe toh, ata ka lheueh seudeukah, maka cuk mak. Nah, kalau nyoe lé, sahabat Nabi, sahabat Nabi, meunyoe trok ureueng lakèe seudeukah di rumoh, teunang mak. Meunan trok lakèe seudeukah, seudeukah aneuk, seudeukah aneuk, neubri beuleubeh jeuet. Seudeukah aneuk, seudeukah aneuk, neujok beuleubeh hana peue-peue. Geubuka pintoe, geukheun ju bak ureueng lakèe seudeukah, "Marhaban, selamat datang, ya hamilas zadi yaumal qiyamah, wahai orang yang akan membawa bekalku di hari kiamat." Trok ureueng lakèe geukheun, "Selamat datang, hai ureueng nyang akan ba beukal lôn di uroe kiamat." Geutanyoe hana, watèe trok ureueng lakèe, papan takalan, "Oh, mau, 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 mau." Itôp pintoe, rot pintoe rot dikeue, teubiet rot dikeue, pura-pura jak rot keudeh. Hana ureueng rumoh, ha. Geurok rot dikeue, dikeue rot dikeue, beutôi. Hana ureueng rumoh ka geuteubiet, geuteubiet. Kri. Kri. Ka nyan? Bèk peubutoh harta mak ureueng meulakèe. Bri ubé, nyoe memang beutôi-beutôi hana tulak ngon cara gèt-gèt. Tulak ngon cara gèt-gèt, peugah lôn lakèe meu'ah kali nyoe nyang laén lôn bantu teuma. Lagèe nyan mak. Kamoe, bèk kriet deungon jeuet keu ureueng. Teungku-teungku, lôn teungku kan, keuneuk seudeukah, tapi lôn hana, lôn teungku hana péng droe, sabab lôn peurawak teungku. Peurawak peue droe? Lôn peurawak untuk suami dan anak-anakku. Lôn ibu rumah tangga, lôn hana keureuja sapeue. Lôn adak péng-péng pih nyang na geujok lé linto na, nyang hana, hana sapeue pajoh lôn nyan. Kiban lôn seudeukah haba na, lagèe nyoe, meunyoe awak droe hana péng, tanya bak linto. Bèk. Bèk, enteuk nyan na trok ureueng lakèe seudeukah bak rumoh tanyoe. Darling hana péng. Enteuk jeuet darling cok péng bèbèk untuk seudeukah. Enteuk bèbèk, my darling. Nyoe memang na trok ureueng lakèe seudeukah enteuk. Hana peue-peue jok ju. Lam lemari leci na dua boh. Leci blah A saboh, leci blah B saboh. Leci blah B bèk buka-buka. Leci blah A buka ju. Ubé peureulèe jok, jok ju. Peureulèe tunggeng leci tunggeng ju, hana peue-peue. Nyang bèk buka blah B. Nyoe bèk-bèk keuneuk beurangkat beuh, nyoe lakèe cok ju. Beurangkat pi bèk-bèk. Meutrok lé ureueng lakèe seudeukah, beudôh ri nyan seumangat lé buka lemari. Awak ban geubuka leci blah A, meuteungeut péng na. Wahai tunggeng meunoe. Takue kri. Mak bèk kriet, ayah bèk kriet beuh. Nyang nyoe ata tanyoe ata ka lheueh taseudeukah. Kamoe ho, alhamdulillah. Ka woe teuma bak teuk ilèe. Mak, nyang keuneuk lôn peugah, Nabi Muhammad lahé keu rot keumaluan mak, tapi rot saboh teumpat teubuka buah teulah rusuk kiri. Lahé Nabi lam keuadaan teuleugong hana deuh keumaluan bak bidan. Nabi Muhammad watèe lahé mak ibeudôh cahya trok nanggroe Syam. Mak nanggroe Syam, nyoe uroe nyoe dari Syam keunoe Madinah, mak dua dari Syam keunoe Mekah, kurang 3 jeuem mak ngon kapai, mak hana jiôh mak 3 jeuem ngon kapai hana jiôh. Mak, cahaya bak tuboh Nabi dari Mekah trok u Syam peungeuh. Para peundeta nyang na bak gereja di Syam, awaknyan watée kalon cahaya nyan teutuju, "Oh ma, ka lahé Nabi akhé zaman nyang Allah janjikan lam kitab Injil, lam kitab Taurat," itu awaknyan. Watée lahé Nabi mak peungeuh hu cahaya. Bak tuboh Nabi ibeudôh wangi luar biasa mak buah. Wangi that-that. Maka boh kota Mekah seumeubak bée wangi tuboh Nabi. Ureuëng ka tahe, peue bée lé wangi that, peue bée lé wangi that. Abdul Muthalib mak bak binéh Ka'bah teungoh geupiôh-piôh. Trok ureuëng jak he, "Abdul Muthalib! Abdul Muthalib! Hei, Abdul Muthalib!" Ah, nyoe pat lôn, Abdul Muthalib nyoe pat lôn. Pakon? Geuteu'e lé ureuëng nyan, "Abdul Muthalib, cuco droe ata bak Aminah aneuëk Abdullah ka lahé, nyang beutôi ka peugah beutôi." Geuwoe ju bagah-bagah Abdul Muthalib, watée geuwoe lam peurjalanan geuwoe tahe nyan, bak rumoh nyan peungeuh that. Geujak, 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 dah na peue-peue geujak. Trok bak pintoe rumoh, ya Allah, rupa jih cahaya tai beudôh rumoh dari rumoh nyan. Bée wangi pih inan. Watée geutamong trok, óh ban geukalon lam bungkôh, ya Allah, Tuhan lôn, muka cukup lagak Nabi Muhammad mak lagée buleuen. Qamarun, qamarun, qamarun sidna Nabi. Qamarun wa jamil, wa jamil, wa jamil sidna Nabi, wa jamil. Lagée buleuen. Lagée buleuen. Bahkan leubeh, watée geukalon lé Abdul Muthalib, "Ya Allah, hantom geukalon lagée nyan ureuëng cukup lagak." Lagak that. Hantom geukalon ureuëng lagak lagée nyan baroe. Abu Lahab hana hi lagée nyan. Anu beutôi. Cukup lagak Nabi Muhammad sehingga mak geupeugah lé ulama lam kitab. Lagak nyang Allah peutrön u donya 100 boh, pakai ulée. Lagak nyang Allah peutrön u donya 100 boh. 50 boh geupeuduek bak Nabi Muhammad, 25 boh geupeuduek bak Nabi Yusuf. Berarti dua lagak Nabi Muhammad, Nabi Yusuf. Lagak Nabi Muhammad, 50 boh bak Nabi Muhammad, 25 boh bak Nabi Yusuf. Leubeh 25 boh teuk geubagi. Geuboh bak kayée bacut maka jih na bak kayée lagak, bak punggong lagak, bak nyoe lagak. Geuboh binatang bacut maka jih na ikan cupang lagak, eungkôt lagak, lagak, eungkôt hias lagak, mas hoki lagak. Ka nyoe, hana lagak, mas masuki. Geuboh bak manusia bacut maka jih na ureuëng lagak. Ladôm manusia brat keunan, brat lagak. Lagée lôn teumasok ureuëng brat keunan. Pakon awak dua puluh lagak keunan. Ata 25 nyang geubagi, nyang geubagi cucu sapo, ladôm brat keunan brat lagak, ladôm bacut keunan bacut lagak, ladôm uban takalon lagée hi, nyang hana keunan bacut. Kadang-kadang teungoh watée geubagi. Hai Mat, lôn tanyong soe lagak Nabi Yusuf, Nabi Muhammad. Teuma maknanya lagak Nabi Muhammad, pakon cit masyhur lagak Nabi Yusuf? Hai Mat, lagak 50 boh nyang na bak Nabi Muhammad hana geubuka mandum, geutôb i donya hana peudeuh mandum. Seubab meunyoe geubuka bak 50 boh lagak Nabi Muhammad, ureuëng agam, ureuëng inong, toh kalon Nabi Muhammad han ék teuri titi até. Awak droe kalon lôn mantong malam titi até. Ya, Mak, kan? Ya, kan? Titi até kalon lôn, kan? Kata beude até lôn. Ah, lagak that Nabi nyoe. Abu Thalib tahu, ya Allah, dah kalon. Badan wangi, hana payah wangi, wangi, hana payah bèk-bèk kosong. Wangi roh dan nyan dum Allah. Nabi Muhammad na mulia Nabi nyoe. Mak, uroe lahé Nabi, 360 boh patong minyak Ka'bah, hana geumpa, hana angén, hana lampu geumpa. Beureutoh, beureutoh gaki, beureutoh punggong badan, punggong patong. Ancu mandum, 360 boh patong minyak Ka'bah. Apui, 1000 thôn seumbah lewat Majusi. Barokah hana maté, mak. Uroe nyan hana ujeuen, hana angén, maté keudroe apui Majusi seumbah. Mulia Nabi Muhammad. Mak, saking mulia Nabi Muhammad, 20 uroe lam lahé Nabi Muhammad, na saboh pasukan bergajah dari nanggroe Habsyah. Awaknyan keuneuk, barokah Raja Abrahah, Raja Habsyah, keuneuk peuancu Ka'bah, ibeurangkat ngon gajah, 20 uroe lam lahé Nabi Muhammad, meunan geupeugah lam kitab Rahiqul Makhtum. Trok keunan. Watée trok keunan ka trok Ka'bah, gajah ibeudôh-beudôh deuh, mak, han tem jak lé. Guda ibalek-balek. Han tem jak lé. Ipike pakon han jak lé. Teungoh-teungoh lagée nyan, Allah kirém titém ababil. Bak abah titém ababil, bak aki titém ababil. Na batée-batée dari neuraka, meutuléh nan di ipi'i, ipu'u, ipi'i. Meutuléh nan bak mata po. Ibeudôh titém, ipo, ipupah droe, ipeuleueh batée. Siu geureubu lé. Anco awaknyan lagée eungkayée pajoh lé ulat, mak, trok bak Raja Habsyah maté mandum nyan. Pakon geubri lagée nyan? Geupeumulia lahé Nabi Muhammad. Nyoe takira apa? Takira bak thôn lahé Nabi Muhammad anco Ka'bah Nabi keu lheueh ureueng. Thôn lahé Muhammad thôn dua, thôn dua Ka'bah. Banyak. Maka geupeulara Ka'bah lé Allah Taala. Pakon? Bék sampai jeuet keu khék lahé Nabi Muhammad. Gara-gara mulia Nabi Muhammad, Ka'bah seulamat. Nyan umat. Makanya nyang peugah bahwa Allah, meunyoe dipeugah Nabi Muhammad baloe, hana peugah laén kecuali kemuliaan. Kemuliaan. Mulia Nabi. Tapi, yo. Bahwa Allah, ya, boleh. Tapi bahwa Allah, ya, boleh. Tapi pertanyaan lain tu. Pajan tak gelak, gelak, gelak. Mak, lôn tanyong na mulia mak Nabi Muhammad. Maka tanyoe peugét khanduri Maulid nyoe tapeumulia ureueng nyang mulia. Mari rakan lôn tanyoe takhanduri. Lah, nak lihat apa kita? Mari rakan lôn tanyoe takhanduri keu Maulid Nabi Rasul nyang mulia. Syukuri nikmat nyang ka Allah bri, ngon lahé Nabi keunoe lam donya. Lah, Mak? Lah. Ngalong meunurot moto. Lah. Alah, apa boleh ni, guys? Ada rekam dia? Lah. Ada status, kan? Mak, peugét khanduri maulid. Tapeumulia lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, nyoe lah ureueng kampung di. Lôn ka hék, awak droe mangat lôn rumoh droe. Poh ka poh ada lewat 16, lôn jak woe, lôn jak éh di akon. Lôn lôn teumé éh lôn rumoh phon, kujak-jak jok khanduri maulid, kujak khanduri mantong hék dah. Awak droe ku. Deungoe-deungoe ju. Mak, beuh? Beuh? Apa tiga dia? Bèk dia. Dia dah mak bati. Kena lihat apa bantu. Apa bantu? Nyoe ni ho piu. Beuh? Nyoe cerita mulia Nabi. Saboh bantu kupi nyoe, lheueh nyoe piok-piok. Saboh bantu mati nyoe piok. Nyoe cerita mulia Nabi Muhammad. Saboh bantu. Kalian kenal? Bak saboh uroe, trok sidroe ureueng jak meungemis dikeue pintoe rumoh Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Buka pintoe lé Nabi. Geutanyong, "Apa yang bisa saya bantu? Peue nyang jeuet lôn tulông?" Geuteuek lé ureueng agam, "Ya Rasulullah, lôn neubri péng. Lôn neubri seudeukah." Nyan keuh ureueng agam nyang lakée seudeukah di rumoh Nabi. Maka watée Nabi geudeungoe lakée seudeukah, geubalek keu Aisyah. "Aisyah, Aisyah, tolong kau lihat apa yang bisa kita berikan untuk laki-laki ini. Ci kalon tiga peue nyang jeuet pura kamu. Beudôh Aisyah wék-wék teuk malam rumoh. Trok bak dapu geujak, meutiblah aneuk kurma hana lé, ka atoe aneuk hana lé. Meutiblah aneuk kurma hana lé, dumna hana dapu roh nyang rumoh Nabi. Geukheun lé Aisyah, "Wahai Rasulullah, tak tersisa sesuatu apapun yang bisa kita berikan untuk laki-laki ini, hana dapu lé." Enggak. Nabi ingat tu. "Wa ammas sa'ila fala tanhar," ayat Quran. Ureueng meulakèe bèk kateunak, ureueng meulakèe bèk putôh ata, ureueng meulakèe bèk kalek. Ingat, bèk weueh até ureueng meulakèe, bah pih hana peulaén, beuna peutajok bacut. Nabi kheun bak Aisyah, "Aisyah, tolong kau ambilkan bajuku, aku ingin berikan bajuku sekian untuk dia." Nabi bajèe hana le, mi bajèe Nabi mah hana le. Tapi karena hana peulaén, geucok bajèe Nabi, bajèe geujok, nyan dum Nabi deungoe mak kana, bah keudroe hana nyan. Aisyah cok bajèe. Geucok bajèe meugeujok teuh. Nyan pat nyan jeuet hana laén, bajèe jeuet lôn jok keu droe. Ureueng agam nyan watèe geucok bajèe Nabi, watèe geucok bajèe Nabi, hai mak buah teunang lôn lé. Teunang lé. Geutanyoe nyoe meurumpok bajèe Nabi, lam pikeran tanyoe peue? Bajèe nyoe kuubah, kupakèk, kuubah, kupakèk, kuubah, kupakèk. Ureueng agam nyan watèe meurumpok bajèe Nabi, lam ulèe nyoe peue? Péng droe. Péng lam ulèe. Peue teuingat até nyan? Nyoe bajèe Nabi. Nyoe tapeubloe, pasti lagèe. Adak meuhai, pasti lewat. Nyoe kupeubloe beumeuhai lheueh. Beulheueh meuhai. Kok meuhai? Geujak u pekan Madinah, geupeugah pengumuman. Pengumuman. Bak lôn na bajèe Rasulullah. Toh peureulèe bajèe Rasulullah, bagah, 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 segera mendekat, yang jauh merapat, yang merapat mendekat, silakan menawarkan harganya. Uma ureueng bandum beubondong-bondong plueng keunan-keunan niki bajèe Nabi, keulong, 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 keulong. Tinggalah na keuneuk peulih ramé dak ureueng keulong. Keulong, keulong, keulong. Tapi, teuma padum nyang banyak. Bajèe Nabi harga jih sekian. Cukup meuhai mak puyuh. Awak nyang ka trok keunan payah mui meubah lôn. Nyan keuh, keh-keh na péng kok on boy. Andai péng lôn. Tapi ureueng agam nyan teutap hana beutôi. Yakin gobnyan pasti na ureueng nyang akan bloe bajèe Nabi bak meuhai that. Rupa jih mak, bak binéh pekan Madinah, na tiga ureueng agam kaya dan buta, kaya dan buta. Ureueng agam nyan geuduek di rumoh. Geuduek ngon jadi kok. Gobnyan buta. Gobnyan na buta, na buta nyang. Nyang buta. Abang geuleumoi pekan karu-karu, tak karu-karu, karu gondek. Wahai budakku, aku dengar di pasar ada suara keributan. Sebenarnya apa sedang terjadi? Pakon karu that pekan? Kheun lé budak nyan, "Wahai majikanku, di pasar ada seorang laki-laki yang sedang menjual baju Rasulullah." "Yang benar kau bilang, wahai budakku?" "Ya, wahai majikanku." Geukheun teuk, "Wahai budakku, jika kau bisa belikan baju itu untukku, hari ini kau akan kumerdekakan, kau tak lagi jadi budakku. Meunyoe teumé bloe bajèe nyan keu lôn, kah merdeka." Ikheun lé budak nyan, "Ba keunoe péng, ba keunoe péng." Icok ju péng, icok péng cukôp le, beurangkat ju pekan, ijak bak ureueng bloe bajèe nyan. "Hai, pat bajèe Nabi?" "Nampak." "Padum ju?" "Sekian." "Nampak péng." Ijok ju péng, hai péng jih lheueh hai bang. Ijok péng, icok bajèe. Iwoe rumoh ikheun majikan. "Wahai majikanku, ini baju yang kau inginkan." Cok. Geucok lé majikan nyan. Geumat teuk. Geukheun, "Ya Allah, buta, buta, mak, sakét mata sampai buta, phon jih keumalém ka buta dulu. Ya Allah, dengan kemuliaan Rasulullah, ya Allah, tolong sembuhkan mataku kembali." Geubri. Nampak apa? Mata roh di gatée, no? Lé geupeu lhèe boh, mak, puléh aneuk mata jih keumalém leumah. Geukheun bak budak nyan, "Hai budak lôn, lagèe janji lôn kah nyang teumé bloe bajèe lôn meurdeka, kah ka meurdeka." Hai mak, di miskin lé hadap kaki meunoe, dipeubloe bajèe kok mahai ka kaya. Budak nyan ka meurdeka, budak nyan puléh mata. Geukheun bak budak nyan, "Hai mantan budak lôn, bah pih kah kon lé budak lôn, kupakat jak lôn, jak jeuet apa ngon lôn?" "Jeuet." "Ho tajak?" "Tajak bak Rasulullah jak." Beudôh ureueng kaya ka puléh mata nyan ngon budak nyan geujak lé bak Nabi. Trok lé bak Nabi geujak. "Wahai Rasulullah, lôn ureueng ka kaya, lôn buta, sakét mata sampai buta. Lôn deungoe i peukan na ureueng peubloe bajèe droe karu-karu. Lôn deungoe i peukan karu-karu. Lôn tanyong bak budak lôn pakon karu that i peukan. Ipeugah lé budak lôn na ureueng peubloe bajèe droe deungon hareuga sangat tinggi. Lôn kheun bak budak lôn, nyan teumé bloe bajèe droe keu lôn, lôn beumeurdeka jih, lôn jok péng bak jih, ijak jih u peukan, ibloe bajèe, ipuwoe bak lôn, lôn beumeurdeka jih, lôn cok bajèe droe, lôn kheun, "Ya Allah, ngon beureukat Nabi Muhammad, puléh mata lôn," lôn kheun bajèe droe, mata lôn ka puléh mata lôn, dan bajèe nyoe lôn pulang rumoh keudroe, wahai Rasulullah. Iwoe rumoh bak Nabi. Geucok bajèe lé Nabi dan geukheun keu Nabi, "Aisyah, Aisyah, Aisyah, ala tara, apakah engkau tidak melihat satu bajuku ini telah membuat seorang miskin menjadi kaya raya? Satu bajuku ini telah membuat seorang budak menjadi merdeka. Satu bajuku ini telah membuat seorang laki-laki buta kembali mendapatkan penglihatannya. Dan sekarang baju ini kembali lagi kepadaku, wahai Aisyah." Bajèe Nabi taboh kaya ureueng sidroe. Bajèe Nabi taboh meurdeka budak sidroe. Bajèe Nabi taboh puléh buta ureueng sidroe. Bajèe Nabi taboh. Bajèe Nabi, neukheun awak droe, "Abana, lôn ka raba-raba mata, abana bacut. Oh, neutrön teuk, neutôp bajèe droe siat, lôn tampôh mata droe." Bèk, ibu, yo, oke, brat lom tu. Lôn tanyong na mulia Nabi Muhammad. Trok bak bajèe, kan? Trok bak bajèe, gara-gara bajèe nyan taboh, kaya ureueng gaki. Meurdeka budak, puléh mata ureueng gaki. Nyan dum mulia. Maka jih nyang ka tapeugah masalah Nabi Muhammad, peugah mulia, hana laén. Keubiet nyoe mulia that. Keunyoe meunan mak meutuah. Nyoe peue nyoe? Nyoe kaki jeuet dah, hana, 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 hana. Tanya ni pupok situ, kawan. Jadi, nyang keu lagèe nyan mak meutuah. Nyang ka padub jeuem ka dapet, ka 2 jeuem teungoh, ka 2 jeuem teungoh. Nyan mak meutuah. Hai. Tanyoe na peugöt maulud. Tanyoe na peugöt maulud teuntang keulahiran, na peugöt maulid ureueng sangat mulia akhlak. Maka lheueh acara maulud akhlak beumubah. Beumulia akhlak. Beumubah akai, bèk akai-akai tetapi hana tubèe lé. Meu-i mantong i lam kubang, i lam kubang hana lé taho i keudong mak, na bèk khok mak. Bèk khok nyoe, tapi nyoe i lam lu ilèe jeureunéh mak. Jeureunéh. Udép tanyoe bèk lagèe i lam kubang, lagèe i ilèe, bèk bak teuk ju. Bak cit ju. Beumubah. Perbaiki, beuna perbaikan dalam udép tanyoe. Teungku meunan mak buah. Nyoe lheueh lôn sambông lé, inoe lôn baca doa, mak-mak ngon ayah geuleueng jaroe mandum, dan bèk na nyang hana kheun amin, kheun amin mandum, kareuna lam 40 droe tanyoe pasti na sidroe ureueng nyang Allah teurimong doa. Kheun jeuet meunan mak? Ha, boh geurak jaroe, lôn baca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureueng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya gurèe kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureueng dayah kamoe nyoe, ya Allah. Neupeuamphon desya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Neubri seulamat iman kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman ureueng syik kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman gurèe kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman keuluwarga kamoe, ya Allah. Neubri seulamat iman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.